ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takda sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 Drizzy FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Hulyo 26, tuig 2024. Sa gihapon ini mo laga ni Mong Kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapaw ng mga balita. Pagkasipak sang semento sa Ungka flyover, nagapabutyag balang structurally unsound ini. Ining panibago sini iyang pagsipak kag ginalantaw nga pag-usmod sang pier sang Ungka flyover, sang kontrobersyal ng Ungka flyover. Wala niya malakip sa mga nag-ulusmod sa do. Silingon nga panibago ini. Kag nagapahayag lamang nga padayon iya nga nag-usmod ang Ungka flyover. Diyang rason sa Department of Public Works and Highways nga bangod kuno sa vibration. Kay ginagyan sa salakyan iho di kanggaro ya Ginoo. Hindi ta na lang pagpagyan sang salakyan dai. Sa ton sini nga mga kabumbo para way sang vibration, para nga way sang usmod. Trotang laon talang nakagaplo picturean talang. Amo na nagalisabong ang panibago sini nga purpose ang flyover. Sa pihak nga bahin, damo sa mga nagapamangkot nga may 50 ka mga proyekto ang Asia Structural Developer Corporation sa First District. Anong espesyal sini sa ila? No, nga damo-damo gidyang proyekto sini nila banwa. Why man kung tanin ang problema kay ginabiding man ini, pero te ang purang panamangkutanon sinadira nga ginpunsutan permi lang kami kasalag nga ginpunsukan isaya sa nga nasambit sini karon nga mga proyekto. Anong ara sa Asia Structural Developer Corporation nga daw kasubong iya siya ning langga-langga kag perfect partner sa mga proyekto dira sa First Congressional District. Kagti amo man iyang kontraktor sa nahulab, nag-usmod, narosdak nga siwol sa may barangay Gibungan, Miagaw, Iloilo. Istoryanta na dugang karon driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Sa bihag nga bahin, tag-iya sa bilyaran nga ginpasarado sa Business Processing Licensure Office. Nag-soft launch lang kuno. Rason nga nag-operate without business permit. Di kung hindi balinuan utok mo, wala mo way ka business permit, mahul-operate kimo ya. Kag rasunahan mo lang nga soft launching. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Paul Parian nagalaom kung tani nga mabuligan man sang Sangguniang Bayan sa paghatag sa solusyon sa delayed nga sweldo sa mga empleyado. Kag barangay Kagawad sa Miagaw, Iloilo, arestado matapos nakuhaan sang armas lutang. Muni madalaguan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Istoryahan taman diri karon sa aton siniya nga pagpangalagad ang mga kasimanwa ang mga nagapanguna siniya nga balita nasyonal. Si Bagyo Karina nagbilin sa 21 ka mga patay. Bagyo Karina lakip na habagat 21 ka mga tawo ang na-record karon nga nagkalamatay bangod man sa kay Super Bagyo Karina kag sa sining makahalalit man siniya nga habagat di sandig diri karon sandig diri sa bugos sini iyang report sa Regional Police kag Office of the Civil Defense sang Huwebes or kagapon sinigadlaw sa Central Luzon, Pulo, sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Now,
kagapito sa bahin sa National Capital Region. Lakip na sinadire, isa ka Jarel Pangan nga nalumos sa Baliwag, Bustos River sa barangay Poblasyon, Baliwag, Bulacan. Kaga may isaman nga nalumos sa Angat River, kagaduwa sa Angeles City. Sa Calabarzon, 3 kalalaki ang nagkalamatay, bangod nga nagkuryente. Now, bangod man sa pagtaas ng tubig sa aton sini mga kabumbo dito sa May Cainta, Rodriguez kag San Mateo. Ang mga ini amo sa Day Alvin Bulataw or Bulataw no sa nga Cainta. Ang isa ri unidentified nga taga barangay Gitnang Bayan 1 San Mateo ka construction worker nga si J. Mistal sa barangay Burgos Rodriguez. 15 naman katao diri ang pilason samtang 5 ang missing sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Camp Aguinaldo. 14 pagkuno katawo ang nagkalamatay samtang padayon pa nga gina-verify ang iban. Sa karon mayara na sa 245,000 o kung 1.1 milyon individual ang apektado, mayara sa 292 ka mga kamalayan ang nagkalahalitan sa Malaundoy. Ginapanggid ni si Bagyo Karina sa kayundoy mo no? Nga pagbaha man dito ya sa may Metro Manila kag sa mga kaiping sini nga lugar. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, 49 ka mga karsada, 8 kataytay ay hindi magyan bangod man sa mataas nga tubig baha. Sa karon nagpreparar ang gobyerno sa 3.8 billion pesos nga ayuda nga ipakigbahin sa 736,000 no? Nga balor sang bulig sa mga apektado siniya nga pamilya. Bangod sa epekto sa pagbaha, gin-suspend ng klase no? Kag opisina samtang 100 or masobra 100 ka mga domestic kag international flights ang ginkanselar man. Nagaserbi karon iyang lugar kung saan dito nagatiner ang mga na-stranded nga pasahero, ang mga shopping malls kag simbahan. Sa aton sini nga mga kauturan sa karon padayon ng rescue operation sa PNP, AFP, BFP, MMDA sa mga natrap no sa sining baha dito ya sa may Metro Manila. Damo gani ang nagahambal sa aton sini nga mga kabumbuti. Tubtubsan no? Tubtubsan o na lang kita ang aton sini nga gobyerno, no? Ang ila sini nga paghimuon is maghatag lamang sa ayuda sa na bahaan. Biktima sa nga baha, na-stranded sa baha, nagkalamatay sa baha. No? Tubtubsan no? Sa aton sini mga kabumbo. Amo na lang bala ni ang madalas ang utok sa aton sini nga mga opisyales? Sa aton sini nga mga kabumbo? Why not tabi banwa nga plastar kita sa mga proyekto sini nga kung hindi man iya makasolusyon or makatag solusyon sa pagbaha, makabulig sa makabulig bala sa sitwasyon nga hindi kita makataas ang tubig sa pila ka mga flooded areas. Tikon man kuto naton ang aton sinema opisyales tudo lang nila climate change. Mangkuto naton sinema opisyales mambala sila ti ang pagka-responsable sa mga tawo sang paghaboy sa basura. Amo na mga rason ko no. Pero ang mayor sining rason banwa kay kon eksakto lang ang paggamit sa pondo sa gobyerno sa pagtukod sining mga flood control project, tilaban-laban guro hindi maglabot sa punto nga ang mga sadto anay, mga lugar nga wala ginabaha sa karon taga lumapaw ng tubig. Sa aton sinimatag palamati. May baha, guro proti, hindi na mataton, matawagi sini nga baha, kunti pagdanaw-danaw na lang. Pero sa karon manuati, kibot kita, nga may mga lugar na yang taga lumapaw na. Dito sa may Metro Manila, makon mo, bas-gabas. Atop na lang kitaon, mga pasayro, ara na sa babaw sa bus.
Tiningki mo sinagkakita banuwaman? Sa aton sino magkabumbo? Hindi ayhan lapit sa tirong ang pahayag ni former Senator Ping Lacson nga mga pundo para kuntani sa flood control project, no? Ang gin-flood o kung ang ginbahaya among mga proyekto, among mga bulsa sang mga proponents sa Congress in connivance sa mga implementing agencies kag sa ilan sining favored or perfect partner ng mga kontraktor. Tino hindi malayo sa tirong kay do kalabanan sino mo nagaklanabo mo. Anyway, sa aton sining mga kabumbo padayonon taning ginadiskusyonan naton later on sa padayon naman nga pagpalayag sa nga bumbuhan ay sa udto. Bantayan pagiriban sining mga balita kag mga winners naton sa Suwerte sa Malengke promo sa Bombo Radio kag Star FM sarang nyo nang mahimo nga maklaim ang inyong sining premyo. Sa mga detalye balikan tani matapos ang Bombo Network News. Sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Hulyo 26, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. biyaheng Quezon at Rizal ngayong Biyernes para yan sa situation briefing sa epekto ng bagyong Karina at Habagat. Inatasan rin ng Department of Health na magpadala ng mga doktor sa bawat lokal na pamahalaan. Department of Public Works and Highways nagpaliwanag hinggil yan sa flood control projects matapos ang malawakang pagbaha. Nagsagawa rin ito ng pagkumpuni at paghakakot ng mga basura. Si Senator Villanueva tiniyak naman na may mananagot sa munoy issue sa flood control project. Suportado rin ang panukalang investigasyon sa mga flood control project sa bansa. Etong China Coast Guard vessel naman namataang muling naglalayag malapit sa Manila Bay. Samantala si Senador Padilla minungkahi kay Senator Francis Tolentino ang pagbibitiw sa Partido Demokratiko Pilipino. Etong si Senator Tolentino bumuelta. Sa ating balita sa ibayong dagat, mahigit 240,000 katao kinakailang ilikas sa China dahil yan sa pagbayo ng bagyong Karina o Gaime. Abangan din sa ating Olympics update mamaya ang Olympic fever. Ramdam na raw sa kabuuan ng France. Ilang oras yan bago ang nakatakdang pagsisimula ng Paris Games. Sa ating balita sa ating mga probinsya, itong Ilocos Norte nakapagtala ng 74 million pesos na pinsala sa sektor ng infrastruktura. Mga magasaka naman sa Calderiela umaaray dahil yan sa bagsak presyo ng mga gulay dahil sa malawakang pagbaha. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Biyaheng Quezon Province at Rizal Province si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ng Biyernes para personal na alamin ang sitwasyon kaugnay sa epekto ng bagyong Karina at Habagat. Kaninang alas 10 ng umaga nagtungo ang Pangulo sa Mauban sa May Quezon para sa situation briefing kasama ang mga lokal na opisyal doon. Kasunod nito ay tutungo itong si Pangulong Marcos sa San Mateo Rizal ngayong tanghali para rin sa situation briefing. Bibisita rin ito sa evacuation center sa San Mateo Elementary School. Bukod sa local chief executive, lalahok din sa situation briefing sina Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian,
Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. at Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bunuan, kasama na si Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. Una lang sinabi ng Pangulo na nais niyang personal na makita ang sitwasyon sa bawat lugar upang matukoy ang mga angkop at kinakailangan nilang tulong. Samantala, kaugnay pa rin po nito sa naging situation briefing, sinabi nitong si Pangulong Marcos na naniniwala siyang kakailanganin na magkaroon ng pagbabago na doon sa gagawing mga flood control plan. Inihayag ng Pangulo na dapat na maging isang malaking plano ang tungkol sa flood control, gayon din na may pagbabago na sa sitwasyon sa usapin po yan ng tubig baha. Sinabi ng Pangulo na kung dati-rati sa nakaraan ay alam kung sino padaan o kung saan po padaan ang takbo ng tubig. Ngayon anya ay iba na gayong walang boundary na tinatahak ang tubig. Dagdag pa ng punong ehekutibo, mas mataas na rin ang dagat sa ngayon kaysa sa dati at hindi na rin anya nararamdaman ang epektong pagdaragdag ng patong lamang na mga dike. Kaya ang utos ng Pangulo gumawa ng kailangang mga hakbang para sa mga flood control management dito sa ating bansa. Sa nasabing situation briefing ay pinatitiyak din ng Pangulo na mahahatirahan ng tulong ang sino mang nangangailangan. Kasunod po yan ng naranasang magkakasunod na kalamidad. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, nagpaliwanag ang Department of Public Works and Highways sa mga kumikwestiyon sa kanila kung saan napunta nga ang pondo para yan sa mga flood control projects ng gobyerno. Kasunod ito ng pagbahanga sa malaking parte ng Metro Manila at mga karating na lugar dahil yan sa naging epekto ng Super Typhoon Karina at ng umiiral na habagat dito ho sa ating bansa. Magugunitang ilang mambabatas na ang pinagkukomento ang naturang ahensya hinggil sa naturang usapin. Gate naman ni Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bunuan, nasa 250 billion pesos na pondo ang inilaan para solusyonan ang matinding pagbaha sa bansa, lalo na sa mga lugar na madalas bahain. Aniya, mahigit 5,000 flood control projects na sa buong Pilipinas ang nagawa ng ahensya sa loob lamang ng 2 taon na naging malaking tulong sa mabilis na paghupa ng mga baha sa buong National Capital Region. Samantala, magsasagawa naman ng congressional inquiry sa lower house matapos nga ang pagbaha sa ilang rehiyon sa Luzon kung saan pagpapaliwanagin ng mga tauhan ng DPWH hinggil yan sa naturang usapin. Nakahanda naman ang ahensya na ilahad itong kanilang mga nagawa at ginagawa at mga plano pang isakatuparan sa mga susunod na taon. Nagsagawa naman ng Department of Public Works and Highways National Capital Region ng pagkukumpuni at malawakang mga paglilinis o mga clearing operations sa mga kakalsadahan na nakapagtala ng mga pinsala o pagkasira sa kasagsagan niyan na malawakang pagbaha. Dulot pa rin po ito ng Bagyong Karina at malawakang epekto ng hanging habagat. Pinangunahan ng binuong Quick Response Team ng ahensya ang paglilibot sa Kamaynilaan kung saan inuuna rito ang mga lubak na bahagi ng kalsada. Ayon kay Department of Public Works and Highways National Capital Region Director Lorena Malaluan, kailangang madaanan kaagad ng mga motorista ang mga naturang kalsada. Maliban sa mga nag-aayos ng mga lubak na kalsada, may ibang team rin ang Department of Public Works and Highways na nagtatanggal sa mga basurang nakabara sa mga kanal upang matiyak na maayos ang pagdaloy ng tubig. Pagtitiyak ng opisyal na ipagpapatuloy ng Department of Public Works and Highways ang ganihong tugon hanggang hindi nalilinis ang Kamaynilaan. Sa tulong na rin po yan ng Metropolitan Manila Development Authority, mga lokal na pamahalaan, mga local government units at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Kabilang sa mga pangunahing pokus ng naturang task force, maliban ho sa mga kakalsadahan, ay ang mga kanal, mga drainage, mga maliliit na lagusan, mga kailugan at mga sapa at iba pa. Samantala mga kabombo, 2 araw matapos suspindihin ang number coding sa Metro Manila dahil yan sa malawakang mga pagbaha, balik na ulit sa implementasyon nito. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ipapatupad na muli ang Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program o itong tinatawag ho na number coding scheme na ipinapatupad mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at mula naman alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi.
Sa ilalim ng pagbabalik nito, ngayong araw, ang mga sasakyan na may plate number na nagtatapos sa 9 o 0 ay hindi po pwedeng makabiyahe sa mga kalsadahan sa National Capital Region sa mga itinakdang oras. Hindi naman saklaw dito ang mga pampublikong sasakyan, Transport Network Vehicle o mga TNVS, mga motorsiklo, mga garbage trucks, fire trucks, ambulansya at mga sasakyang nagdadala ng mga perishable goods. Samantala, nananatili namang suspendido ang Pasig River Ferry Services ngayong araw. Ayon pa rin sa Metropolitan Manila Development Authority, mataas pa rin ang level ng tubig at lubog pa sa baha ang ilang mga ginagamit sa maayos operasyon nito, habang ang iba naman ay nakitaan ng sira at kailangan munang kumpunihin. Sa iba pang mga balita, inatasan nitong si House Speaker Martin Romualdez ang House Committee on Appropriations na kaagad ng punduhan o paglaanan ng pundo yung pagsasaayos o repair sa Tango Tanza Navigational Gate sa may Navotas na una hong nasira noong buwan ng Hunyo at lalo pang nasira dahil sa malawakang pagbaha sa Metro Manila na dulot pa rin po yan nitong nagdaang bagyong Karina at maging itong mga pagulan na dulot ng hanging habagat na lalong ang pinalakas ng mga nakalipas na mga bagyo. Kasama na po dito ang bagyong Karina. Ginawa nitong si Speaker Romualdez ang kanyang direktiba matapos nga magsagawa ng inspeksyon. Hiniling kasi nitong si Navotas Representative Tubit Chanco na bumisita si Speaker Romualdez sa naturang lugar upang personal na matignan ang kasalukuyang sitwasyon roon. Unang ipinag-utos nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Metropolitan Manila Development Authority at maging sa Department of Public Works and Highways na bilisan ang gagawing pagsasaayos o isasagawang pagsasaayos sa naturang gate. Ito, ayon kay Representative Chanco, malaki ang maitutulong ng Tangus Tanza Navigational Gate na maiwasan ang malawakang pagbaha na dulot pa rin po yan ng bagyong Karina at habagat kung hindi sana ito nasira. Ang Navotas ay meron pong 81 o 81 na mga pumping station, mga kabombokas nation, pero nasira po ang gate dahil binangga ito ng isang barko ho dati. Ayon naman sa Metropolitan Manila Development Authority na siyang nag-ooperate sa mga floodgates, posibleng sa buwan pa ng Agosto ang full repair o kabuuan pong pagkakasaayos nito na mga national o navigational gates na una nga hong nasira dahil pa rin sa pagbangga ng isang malaking barko at lalo pang lumaki matapos nga ho nitong pagbaha. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang gobyerno hinimok ng senador na magtatag ng tinatawag na mga Emergency Response Department upang palakasin ang katatagan ng bansa laban yan sa mga sakuna. Ito namang si Senador Villanueva, tiniyak na may mananagot sa mga issue sa flood control projects. Suportado rin ang panukalang investigasyon sa mga flood control projects dito sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senador Alan Peter Cayetano ang gobyerno na magtatag ng Emergency Response Department upang palakasin ang katatagan ng bansa laban sa lumalalang banta ng extreme weather events dulot ng climate change. Ipinanawagan ito ng senador matapos ang walang tigil na pag-ulan na dala ng bagyong Karina noong Hulyo 24 na naminsala sa buong Luzon at nagdulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Binanggit din ni Cayetano ang iba pang mga kalamidad tulad na lamang ng biglaang phreatic eruption ng Bulkang Mayon simula noong Hulyo 18. Dati na niyang binigyan diin ang pangailangan ng aksyon ng gobyerno para mapahusay ang disaster resilience. Anya, mataas ang vulnerability ng Pilipinas sa mga natural na kalamidad at epekto sa pagbabago ng klima. Sa paghahain ng Senate Bill No. 66 o ang ERD Act, binanggit ni Cayetano ang 2021 World Risk Report kung saan ipinakita ang Pilipinas sa ika-8 sa 181 na bansa sa usapin ng panganib sa kalamidad. Kapag naisa batas, maglilikha ang ERD Act ng Humanitarian Emergency Assistance at Disaster Funding na may pondong 25 billion pesos taon-taon. Layon nitong mapabilis na matugunan ng mga hindi inaasahang paggasta na nagmumula sa mga natural na kalamidad. Samantala, matapos naman ang hagupit ng bagyong Karina, tiniyak naman ni Senador Joel Villanueva na may mananagot sa issue hinggil sa flood control projects. Ayon kay Villanueva,
Bilyong-bilyong piso ang ginagastos ng gobyerno sa mga flood control projects nito araw-araw. Ngunit sa kabila nito ay nakararanas pa rin ng matinding pagbaha sa NCR at mga karatig na lugar. Yun yung nais nating ipabot sa national government, what our people are feeling right now, what the mayor, our beloved Mayor Leb, yung nararamdaman na every year, parang it has worsened. No? So we have to be sensitive. At yun yung message ng Pangulo ng SONA, and we wanted an accountable government. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita at kaugnay pa rin dito sa naging epekto ng Bagyong Karina at itong patuloy na epekto ng hanging habagat. Balik na ho sa normal ang tubig sa may Lamesa Dam dyan sa may syudad ng Quezon, sa may Quezon City, matapos itong umapaw dahil sa sunod-sunod ng mga pagulan at maging yung malawakang pagbaha sa mga nakalipas na araw. Dulot pa rin po yan ng nagdaang 2 sama ng panahon. Ang naturang dam, mga kabombo, ay wala hong mga floodgates at lumabas yung naipon na tubig baha at tubig ulan matapos nang maabot yung spilling level na ito'y hanggang sa 80 or 80.15 meters lamang. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos David, maayos na ang lagay ng tubig nito at balik na sa maayos na level ang katubigan. Nilinaw din ng opisyal na dahil wala hong floodgates ang Lamesa Dam, otomatikong lumalabas ang tubig kapag napupuno ang naturang imbakan. Hindi katulad ng mga iba pang mga dam na may sariling mga floodgates o mga bubuksan na maaari hong buksan lamang oras na napuno ang mga ito kapag may malalakas na mga pagulan o mga pagbaha. Hanggang kahapon, mga kabombo, umabot na lamang po sa 80.13 meters ang level ng tubig ng naturang dam. Ito ho'y ilang sentimetro na mas mababa kaysa doon sa 80.15 meters. Ito ho yung tinatawag na spilling level ng naturang dam. Kapag naabot na ho ito, otomatikong lalabas na ang tubig dito. Muli ay ipinaliwanag din ng opisyal ng Department of Environment and Natural Resources na nagsisilbing ipunan o imbakan ho ng tubig ulan ang Lamesa Dam. Ayon kay David, naiipon po dito ang maraming mga tubig ulan upang hindi ito dediretso sa tinatawag na Tulyahan River na maaari pong magpabaha o makaapekto lalo sa mga residente ng mga komunidad malapit ho dito o yung mga tinatawag na mabababang komunidad. Samantala, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health na magpadala ng mga doktor sa bawat lokal na pamahalaan. Ayon sa punong ehekutibo, aalamin ng mga doktor kung may mga naitala ng kaso ng leptospirosis sa harap ng kabi-kabilang pagbaha na idinulot nga ng nakalipas na Bagyong Karina at habagat. Sinabi pa ni Marcos na kailangang matutukan ang mga banta sa kalusugan sa mga harap o dito ho sa mga harap yan ng kalamidad na tumatama dito sa ating bansa. Una nang iniutos ng Pangulo ang paglalagay ng mga clinics o mga medical teams sa bawat evacuation center. Kaugnay dito, binigyan na ng direktiba ni Health Secretary Ted Herbosa ang lahat ng Department of Health hospitals at offices na magbigay ng suporta sa mga lokal na pamahalaan sa pagtugon yan sa mga problemang pangkalusugan sa mga lumikas na residente. Sa iba pang mga balita, naging ligtas sa pananalasan ng Bagyong Karina ang lahat ho ng mga persons deprived of liberty o ito ho yung mga inmates o mga nakakulong na nasa loob ho yan ng Bureau of Corrections. Gayon na rin yung mga personnel ng Bureau of Corrections mula sa iba't ibang mga prison facilities at mga penal farm na sakop ng Bureau dito ho sa ating bansa. Sinabi naman itong si Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr., naging minimal lamang ang mga danyos sa perimeter fence ng Correctional Institution for Women sa lungsod ng Mandaluyong na ang bahagi po nito ay inabot daw ng tubig ulan. Agad naman nila itong naresolba mula nang makatanggap ng mga impormasyon na mayroon ngang sira ang perimeter fence.
Noon pong umaga pa lamang daw ng Miyerkules ay inilagay na nitong si General Katapang sa heightened alert status ang lahat ng mga operating prisons and penal farm na nasasaklawan o nasasakupan ng Bureau of Corrections mula ho sa pagdating ng bagyo hanggang sa ito ay tuluyang makalabas ng bansa at tuluyan pong humupa yung epekto ng naturang sama ng panahon. Samantala, hinikayat ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwen Pang ang publiko na magkaroon ng tinatawag na Go Bag na naglalaman niya ng mga pagkaing hindi madaling masira. Kabilang na riyan ng mga tubig, flashlight, first aid at hygiene kits, damit at iba pang mahalagang kagamitan na handa kapag kailangang lumikas mula yan sa isang sakuna. Ipinaliwanag pa ni Dr. Pang ang kahalagahan ng Go Bag sa harap ng sitwasyon sa maraming binahang lugar sa Metro Manila at mga kalapit na lugar dahil yan sa hanging habagat at ito hong sa Super Typhoon Karina. Sinabi pa niya na ang Go Bag ay naglalayong masiguro na mga tao ay handa at may kakayahang mabuhay ng 72 hours sa panahon ng sakuna habang naghihintay ng kaukulang tulong. Samantala, pinapayuhan rin ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer dating Senador Richard Gordon ang mga komunidad na sundin ang prinsipyo ng tinatawag na 4Ps o itong predict, plan, prepare at practice upang palaging handa na lumikas mula sa kanilang mga tahanan kung kinakailangan. Nanawagan din si Gordon sa publiko na mag-donate sa Philippine Red Cross Emergency Relief Drive na tumutulong sa pagpapanatili ng operasyon ng rescue, health at welfare assistance para yan sa mga biktima ng naturang sama ng panahon. Ang Red Cross ay nakatulong na sa higit 400 katao sa Metro Manila at namahagi ng higit 6,000 mga hot meals mula yan sa mga Red Cross chapters sa siyam na lungsod sa Metro Manila, Bulacan, Iloilo, Bataan, Rizal Province at Tarlac. Karamihan nga sa mga lumikas na individual sa Metro Manila ay nananatili pa rin sa mga evacuation center. Diyan ho sa may Marikina, naabot yan sa 28,761 na individual o katumbas ng 5,634 na pamilya. Sa may Pasig Pateros naman, aabot sa 6,820 na individual o katumbas ng 1,669 na pamilya ang nananatili sa naturang mga evacuation area. At dito naman sa may Manila ay aabot sa 4,440 individual o katumbas ng 977 na pamilya ang nananatili pa rin sa mga itinalagang evacuation area ayon yan sa mga ulat ng Philippine Red Cross Operations Center. Meron na ho tayong 21 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba namang mga balita mga kabombo Caster Nation, namataan muli ang isang barko ng China Coast Guard na naglalayag malapit ho ito sa may Manila Bay. Ito ho'y noong kahapon, umaga ho ng Huwebes. Ayon po ito kay US Maritime Security Expert at siya ring West Philippine Sea Monitor Ray Powell. Sa ibinahaging monitoring nitong si Powell sa tinatahak ng Chinese vessel, patuloy daw ho itong nagsasagawa ng intrusive patrol operation. Ito hong China Coast Guard 3301 sa pamagitan po ng paglalayag sa labas ng Manila Bay o ilang kilometro lamang po ito mula sa labas ng Manila Bay. Ayon pa rin kay Powell, may layong 95 nautical miles ang Chinese vessel mula sa bukana mismo ng Manila Bay. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na nananatili sa West Philippine Sea ang naturang barko ng China simula pa noong Hulyo 22 at huli pong namataan malapit sa El Nido, Palawan. Hindi po ito ang unang pagkakataon na nakitaan ng mga patrol vessel ng China Coast Guard dito ho sa teritoryo ng Pilipinas, kundi tuloy-tuloy na nakikitaan po ng mga barko sa teritoryo ng Pilipinas, lalo ho dyan sa may bahagi ng Palawan area, bahagi po ng West Philippine Sea. Kasabay pa rin po yan ng tumitinding gitgitan sa agawan ng teritoryo dyan sa may West Philippine Sea. Bombo International News. Mga kabombot Caster Nation, tuluyan nang humina ang bagyong Jamie o Karina dito sa Pilipinas at naging isang severe tropical storm na lamang mula sa dating typhoon o super typhoon category nito kasabayan ng pagbayo dyan ho sa may bahagi ng bansang China.
Kagabi ay tuluyang naglandfall nga ang naturang bagyo sa southern China na nagdulot ng malawakang pag-ulan at pagbaha sa ilang komunidad na dinaanan nito sa naturang malaking bansa. Bago ang pagpasok ng naturang bagyo ay kinailangan ng isailalim sa evacuation ang hanggang sa 240,800 na katao mula dyan sa may isang probinsya ng China dahil sa banta ng naturang bagyo. Inaasahan ding lalo pang tataas ang level ng tubig sa ilang mga probinsya ng China. Kasunod yan ng malawakang pag-ulan na dulot pa rin ng naturang sama ng panahon. Batay sa pagtataya ng mga otoridad, maaaring bahain ang hanggang 10 Chinese provinces sa naturang bansa. Dala na rin yan ng pag-apaw ng mga kailugan doon. Ang Gemi nga ay tinuturing na pangatlong pinakamalakas na bagyong tumama sa southern China ngayong taon. Unang tumama ang naturang bagyo sa Taiwan itong nakalipas na araw na nagdala naman ng malawakang pag-ulan at pagbaha doon. Nag-iwan din ito ng 3 nasawi, 380 na nasugatan, habang isang barko ang lumubog at patuloy na pinaghahanap ang 9 na Malaysian na sakay ng naturang lumubog na barko. Sa Pilipinas naman, unang nanalasa ang naturang bagyo na nag-iwan din ng hindi bababa sa 21 mortalities, habang mahigit 1.1 milyon na katao ang umano'y naapektuhan nito. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Bubu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Paradyo Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, kasabay pa rin po ng patuloy na pagtutok ng Bombo Radio Philippines dito ho sa kaganapan ng Paris Olympics 2024. Isa sa mga pangunahin pong sumisimbolo sa Olympics, mga kabombo o Star Nation, ay ito hong tinatawag na tanglaw o Olympic Torch. Batay po sa kasaysayan ng Olympics, sinisindihan ang Olympic Torch bilang simbolo ng sportsmanship spirit nitong mga Olympian at mga atletang kalahok ko dito. Ito'y kalimitan pong itinatakbo o dinadala sa palibot po ng syudad na siyang magsisilbing host sa Olympics. Ang Olympic Torch ay ito hong apoy din ho nito sa loob nito ay ginagamit bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa ng bawat isa. Batay ho sa tradisyon, mga kabombo, una hong sinindihan ang tanglaw sa Olympia doon po sa may Greece. Gamit lamang po ang sinag ng araw. Ito ho'y tradisyon. Mula dito ay ibiniyahe ang tanglaw noong April 27, 2024 papuntang France. Gamit po ito ang isang tradisyonal na barko ng Pransya. Dumating ito noong May 8 sa naturang bansa na siyang hudyat ng tuluyang pagsisimula ng Paris Olympics. Dito ay marami mga atleta ang naatasang humawak sa tanglaw at iparada sa mga kakalsadahan ng Paris. Ang pinakauna ho rito ay ang French swimmer, itong si Olympic champion Florent Manudo. Mula ho sa pantalan kung saan unang dumaong ang barkong kinalululanan nito hong naturang tanglaw o itong Olympic Torch, inililibot po ito ng mga naatasang individual.
Itong mga individual na magbibit-bit ho dito, yung mga tinatawag na torchbearer, ay pinipili ho sila sa pamagitan niyan ng kanilang commitment, dedication, at kung nakitaan sila ng sapat na values na nagre-representa sa mga values ng Olympics. Gayunpaman, ang iba rin na naatasan pong humawak dito ay iyong mga celebrity at malalaking pangalan sa iba't ibang mga industriya. Sa kabuuan mga kabombo, ngayon pong Paris Olympics 2024, mayroong hanggang sa 11,000 na kataong naatasan na maglibot, hindi lamang sa Paris kundi maging sa kabuuan po ng France. Ilan sa mga ito ay sina judo gold medalist Clarisse Abegneno, ito ay mula sa My France, at itong si rapper na si Snoop Dogg, at iba pang mga malalaking pangalan. Sa mga nakalipas na taon mga kabombo Kasner Nation, ang iba pang mga kilalang personalidad na naatasan pong humawak at maglibot dito sa tanglaw ay sina Nelson Mandela, Salma Hayek, siya po isang Hollywood actress, etong si David Beckham, si singer na si John Legend at iba pa. Sa pagbubukas po ng Olympics, tuluyan din pong dadalhin ito sa opening ceremony at gagamitin ng Olympic torch para husindihan ang tinatawag na Olympic flame. Ito na po ang opisyal na maghuhudyat ng pagsisimula ng mga laro sa tinaguriang The Greatest Show on Earth, ang Paris Olympics 2024. And of course, update lamang ho tayo sa mga susunod ding mga araw, mga oras, mga kabombo. Kasabay pa rin po yan ng opisyal na pagsisimula ng Paris Olympics 2024. Yan po ay mamayang madaling araw na ho yan, mga alas 12 o alauna po na madaling araw, oras po sa Pilipinas. Habang kasama ho natin ang ating 50 na mga Bombo International News Correspondent na tututok din sa pagbubukas ng Paris Olympics 2024. Dako pa rin tayo sa mga balitang naganap dito sa loob ng ating bansa. Iminungkahi ni Senador Robin Padilla na magbitiw na lamang sa pwesto itong si Senate Majority Leader Francis Tolentino bilang Vice President for Luzon at bilang kasapi ng Partido Demokratiko Pilipino. Ayon kay Padilla, ito ay upang matutukan niya ang kanyang mabigat na dagdag tungkulin bilang Senate Majority Leader. Iginit pa ng senador ang bagong pangulo ng PDP na buo ang tiwala niya sa kwalifikasyon at karanasan ni Tolentino para maging mahalagang bahagi ng liderato ng Senado. Sa kasalukuyan mga kabombo at ka-Star Nation, si Tolentino ay Vice President for Luzon ng PDP. Ito namang si Padilla ay nanumpa nitong linggo bilang bagong pangulo ng naturang partido. Ayon sa mambabatas, makatutulong din ang pagbibitiw ni Tolentino sa partido upang ipamalas ang pagiging independente ng naturang partido. Samantala sa isang pahayag naman, bumuelta si Senador Tolentino kung saan sinabi nito na sa panahon na ito ay hindi nararapat na mag-usap patungkol sa politika. Mainam niya na magtulungan na lamang para mapadali ang rehabilitasyon ng mga Pilipinong apektado ng bagyong Karina. Oras na natin 29 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, nakatakda hong i-turnover ng Department of Budget and Management ang kopya nitong National Expenditure Program sa Kamara de Representantes. Ito sa araw na ho ng Lunes, Hulyo 29 ng taong 2024. Ayon kay Speaker Martin Romualdez na handang-handa na sila para hutanggapin itong National Expenditure Program nang sa gayon ay masimulan na rin ang pagtalakay o deliberasyon sa 2025 National Budget para ho sa Pilipinas. Siniguro nitong si Speaker Romualdez na nakahanda na rin ang House Appropriations Committee na usisain, i-review o amyendahan kung ito ho'y kinakailangan pa. Pagtitiyak naman ni Speaker Romualdez na bago matapos ang unahong sesyon o first session ng Kamara de Representantes sa buwan po ng Setyembre, ay kanila pong tatapusin daw ang budget deliberation. Inihayag din itong si Speaker Romualdez na kabilang sa kanilang priority measure ay yung pagkakaroon ng mga kontrol sa mga pagbaha. Katulad po ng nauna hong nangyari dito sa National Capital Region at malaking bahagi pa ng ating bansa. Ipinunto rin ng mababatas na kung may mga nakita silang mga dapat na repasuhin sa pondo ay kanila itong gagawin. Pero kung maging epektibo naman ang proyekto ay kanila itong ipagpapatuloy daw. Suportado naman ng mababatas ang hakbang na magsagawa ng investigasyon o pagdinig ang Kamara de Representantes. Hinggil pa rin yan sa mga hindi gaanong naging epektibo ng mga flood control project, lalo ho dito sa National Capital Region.
Anya, bahagi po ng oversight function ng Kamara de Representantes ang magsasagawa o pagsasagawa ng investigasyon. Ito'y upang mabatid kung bakit nagkaroon ng problema sa mga naturang proyekto. Isinusulong din ng mababatas na magkaroon ng master plan para ho sa mga flood control project at magsagawa ng mga relocation sa mga residente na nakatira sa mga low-lying areas o doon po sa mga mabababang komunidad. Samantala, binatikos ni Makati City Mayor Abby Binay ang umunoy advertising campaign na pumalit sa street sign na Hilpuyat Avenue sa Hiltulog. Kumuha kasi ito ng samut-saring reaksyon mula yan sa mga netizen. Ayon sa alkalde, hindi nakarating sa kanyang opisina ang naturang campaign proposal na palitan nga ang street sign na Hilpuyat Avenue. Aniya, kung nakarating ito sa kanyang opisina, ay kaagad niya itong ibabasura. Dapat ay naging maingat rin aniya ang mga opisyal ng lungsod na nagbigay ng naturang permiso at dapat ay sinuri itong mabuti. Bilang respeto na rin aniya sa pamilya at sa alaala ni dating Senate President Hilpuyat. Humingi naman ang paumanhin ng alkalde sa publiko sa kaguluhang naidulot nito maging sa pamilya ng yumaong senador. Sa iba pang mga balita, ang Philippine National Police nagbabalaho sa publiko hinggil yan doon sa phishing matapos umaresto ang siyam ng mga scammers dyan sa may probinsya ho ng Cavite. Bahagi po ito ng Calabarzon Region. Maki-update po tayo sa pamamagitan ng linya ni Bombo Kelly Cordero. Nagbabala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa publiko, lalo na sa mga matatanda na nahuhulog sa mga mapanlinlang na phone calls mula sa mga individual na nagpapanggap na bank employees. Ito ay matapos maaresto ng kapulisan sa Cavite ang siyam na sospek na umano'y sangkot sa phishing o voice phishing scams na tinatarget ang mga bank depositors. Ayon kay Anti-Cybercrime Group Chief Brigadier General Ronnie Cariaga, isinagawa ang pag-aresto sa pamamagitan ng warrants to search, seize and examine computer data laban kay April Joy Espino, 34 na taong gulang, dahil sa paglabag sa computer-related fraud sa ilalim yan ng Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Aniya, ang pag-aresto ay sinagawa matapos ang 8 buwang investigasyon, case build-up at pagmamanman sa mga sospek na nag-ugat sa mga reklamo ng dose-dose ng biktima. Nasabat sa operasyon ang registered SIM cards, information and communications technology devices, bank documents at script na ginagamit kapag tatawag sa mga biktima. Sa isang press briefing sa Camp Crame, sinabi ni ACG Cyber Response Unit Chief Colonel J. Guillermo na ang mga sospek ay nakakuha ng milyon-milyon mula sa account ng kanilang mga biktima. Nakakaalarma umano ang naturang scheme dahil maging ang ilang mga retiradong empleyado kabilang ng mga judges ay naloko at natangay ang kanilang mga pinaghirapang pensyon. They will call you, oh sir, yung account mo is blah blah blah, your credit card will be expiring soon, and then nakita namin you have points like 20,000 points. Kung gusto mo, we'll be converting this into a cash para kung mag-expire man, hindi masasayang. So voice phishing is a manipulation. Pinaalalahanan ni Guillermo ang mga bank depositor na huwag ibahagi ang kanilang one-time PIN o OTP sa sinuman. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, inihayag ni Solicitor General Minardo Guevara na sapat na ang executive order para ipatupad ang pagbabawal sa operasyon ng lahat ng mga Philippine offshore gaming operators sa bansa. Ayon kay Guevara, ang pagbabawal ay isang usapin ng government policy at dahil dito, ang desisyon ng Pangulo na ipagbawal nga ang operasyon ng mga pogo ay nasa kanyang otoridad. Sa ilalim ng batas, ang lahat ng gaming operations ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na direktang nag-uulat naman sa tanggapan ng Pangulo. Nangako naman ang mga mambabatas mula sa Senate at House of Representatives na ipagpapatuloy ang isinasagawang pagdinig ng komite sa mga sakit sa lipunan na dulot nga nitong mga Philippine offshore gaming operators, lalo na ang mga pinamamahalaan ng mga sindikatong Chino, at unahin nga ang pag-aproba ng mga hakbang na nagbabawal sa mga naturang kumpanya na magnegosyo dito sa ating bansa.
Kung maalala sa ikatlong State of the Nation address nga na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., iniutos ng punong ekutibo ang pagsasara ng lahat ng mga Philippine offshore gaming operators sa katapusan ng taong ito at inihayag ang kabuang pagbabawal sa lahat ng operasyon sa mga offshore na mga pasugalan sa gitna yan ng panawagan ng publiko na isara na ang naturang industriya. Sinabi naman ng Philippine Amusement Gaming Corporation na kakansilahin nito ang mga lisensyang ibinibigay nito sa 43 internet gaming licensees bilang pagsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nilagdaan naman itong Miyerkules nitong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at ang kanyang Singaporean counterpart, itong si Nang Eng Hen, ang isang Defense Cooperation Agreement na naglalayon pong pagandahin ang relasyon pa ng dalawang bansa. Kinumpirma ng Singaporean Defense Ministry ang paglagda sa Memorandum of Understanding. Tungkol pa rin po yan sa Defense Cooperation doon po sa may Singapore. Wala pang pahayag ang Department of National Defense ng Pilipinas tungkol sa paglagda sa naturang kasunduan. Pero ayon po mga kabombo sa Singaporean Defense Ministry, ang Memorandum of Understanding ay magsisilbing balangkas o isang balangkas upang gabayan ang mga umiiral na pakipag-ugnayan at itaguyod ang kooperasyon sa mga lugar na may interes sa isa't isa. Katulad po yan ng edukasyong militar at anti-terrorism upang pasiglahin ang mas malapit na ugnayan ng mga tao sa mga tao. Ang paglagda ng kasunduan ay kasabay pa rin po yan ng ika-55 anibersaryo ng pagkakatatag ng diplomatikong relasyon sa pagitan po yan ng Pilipinas at ng Singapore. Sa kanilang pagpupulong, muli pong pinagtibay nitong sina Secretary Teodoro at ng itong sinang ang mainit at mapagkaibigang bilateral na ugnayan sa pagtatanggol sa pagitan ng Singapore at ng Pilipinas. Ipinahayag din nila ang kanilang pangako na ipagpapatuloy ang pakipagtulungan sa Association of Southeast Asian Nation Defense Ministers Meeting. Samantala, nagpasalamat si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa pagbibigay nito ng prioridad sa Immigration Modernization Law. Ang nasabing batas mga kabombot ka Star Nation kasama ang iba pang priority measures na naglalayong pasiglahin nga ang paglago ng ekonomiya at tiyakin ang pambansang seguridad at pagyamanin naman ang mga mabuting pamamahala sa gobyerno. Ito ay kabilang nga sa technical report para yan sa naging ikatlong State of the Nation address ng Pangulo na inihatid noong Hulyo 22. Binigyan diin ni Tansinco ang kahalagahan ng bagong batas sa itong immigration law habang pinasalamatan nito dahil sa kanyang pangako na gawing moderno ang sistema ng imigrasyon. Ang batas na ito ay napakahalaga para sa pagpapahusay naman ng seguridad sa mga border habang isinusulong ang turismo at pamumuhunan sa Pilipinas. Ang Immigration Modernization Law ay dinisenyo upang i-update at i-streamline ang mga patakaran sa immigration na ginagawa itong mas tumutugon sa mga kasalukuyang pandaigdigang pamantayan at mga hamon. Sinabi pa ng opisyal na kasalukuyang nagpapatakbo ang kanilang ahensya sa isang 84 na taong gulang na batas na naglalaman ng maraming probisyon na hindi naayon sa modernong panahon. Meron na lamang tayong 19 minutes bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala sa iba pang mga pangunahing balita, sa kabilahon ng pangamba na muling tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dyan sa lalawigan po ng La Union sa bahagi po ng Ilocos Region, tiniyak ng Department of Trade and Industry ang pananatili ho nito sa stable sa kasalukuyan. Ayon po sa ahensya, kinabibilangan nito ng mga basic necessities at mga prime commodities. Ginawa ho ng ahensya ang pahayag, kasunod na rin po yan ng naging pag-iikot ng mga tauhan nito sa ilang mga supermarket at mga groceries sa San Fernando City, La Union. At maliban ho sa may La Union, ay tuloy-tuloy din ang pag-iikot ng naturang ahensya sa iba pang mga lugar na labis na sinalanta ng pag-ulan at mga pagbaha. Dulot pa rin po yan ng Bagyong Karina at itong habagat. Layon nito na mamonitor ang kasalukuyan pong presyo matapos ang naging epekto nga nitong mga samahon ng panahon. Bukod dito ay nilalayon ng hakbang na ito na mabantayan ng mga pamilihan kung sila ba ay sumusunod sa itinalagang suggested retail price. Ayon sa ahensya, lahat ng mga pamilihan ay pasok po sa rise o sa suggested retail price batay sa kanilang naunang isinagawang monitoring.
Hinimok rin ng ahensya ang publiko na iulat ang mataas na presyo ng mga bilihin sa kanilang ahensya at kaagad silang tutugon. Lalo ho ngayon at nakasailalim po tayo sa price freeze. Dala pa rin po yan mga kabombo ng maraming mga lugar, maraming mga probinsyang nasa ilalim ng state of calamity, dulot ng kalamidad. Samantala, good news po, nagalok ang Pag-ibig Fund ng calamity loan sa mga miyembro nito na apektado ng Bagyong Karina. Ayon sa ahensya na mayroong calamity loan fund silang inilaan para tulungan ang mga apektadong miyembro sa Metro Manila, Cainta, Bacoor at probinsya ng Batangas na nasa ilalim naman ng state of calamity. Magdadagdag pa sila ng pondo kung sakaling may ilang lugar na magdeklara rin ng state of calamity. Ang mga kwalipikadong miyembro ay maaaring makahiram ng 80% ng kanilang kabuang Pag-ibig regular savings. Mayroong interest rate ito na 5.94% at ang payment terms ay mula 24 hanggang 36 months at ang unang bayad ay sisingil pagkatapos ng 2 buwan. Sa iba pang mga balita, pinupundahan lumano ng mga aktibidad ng mga armed groups sa Mindanao. Itong mga smuggled na mga sigarilyo o pinislit na mga sigarilyo na karamihan po ay nagmumula o nanggagaling dyan sa may bahagi po ng Indonesia. Ito ang kinumpirma ng isang kilalang security expert sa isang forum. Ayon kay Professor Rohan Gunaratna na isang security studies instructor sa Singapore o sa Nanyang Technological University dun sa Singapore. Partikular sa mga ito ay ang mga Busayaf Group at mga Moro National Liberation Front. Paliwanag pa nito na sila ang nagbebenepisyo ng kita mula sa pagbabawal na kalakalan ng sigarilyo doon po sa may backdoor. Ito ho yung Southern Philippines. Dagdag pa nitong sigurat na ang Indonesia ay isang pangunahing napagkukuhanan para yan sa mga sigarilyong pumapasok sa Pilipinas. Sinabi ito ng opisyal sa ginanap nga ng forum dito ho sa lungsod ng Makati. Kabilang sa mga dumalo sa forum ay ang mga pangunahing defense official katulad po ni na National Security Advisor Eduardo Anio at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr. kasama ang ilang mga opisyal ng Indonesian Embassy sa Maynila. Samantala, nagsusumikap ang Department of Justice na i-upgrade ang mga tool na magagamit naman ng mga prosecutors ng gobyerno upang mapanatiling napapanahon ang mga ito kung paano pangasiwaan ang patuloy na umuusbong na trend nito mga tinatawag na cybercrime. Ginawa ni Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez ang naturang pahayag sa gitna yan ng kamakailang kaso nito ng mga pangahak na nagtatarget naman sa mga website ng gobyerno at mga pribadong sektor. At ayon nga kay Vasquez, ang DOJ ay lubos na nakatuon ngayon sa pagpapataas na magkapasidad nito sa pag-iwas sa cybercrime. At sa katunayan, ang cybercrime law ay higit na nagpapagana sa mga prosecutors sa paglaban naman sa naturang issue. Sinabi pa ni Vasquez na ang ahensya ay nagsusumikap din na i-upgrade ang National Justice Information System para bigyang daan ang lahat ng partner agencies na makipag-usap sa isa't isa para magbahagi sila ng impormasyon at lahat ng mga datos ay maaaring ma-upload at maging available sa lahat para yan sa paglaban sa kriminalidad, kabilang na itong mga cybercrimes. Noong nakalipas na taon, sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na mga ahensya ng gobyerno o ahente ng gobyerno na lumalaban sa mga krimen na may kaugnayan sa cybercrime ay nangailangan ng mas maraming pondo dahil diniin niya na karamihan sa mga krimen na kasalukuyan ay may cyber content. Sinabi pa ng kalihim na kailangang itaas ang pondo para yan sa cybercrime units ng DOJ at National Bureau of Investigation para makapag-recruit sila ng mas maraming tauhan. Kabilang sa mga kasong hinahawakan ng Department of Justice at NBI Cybercrime Division ay mga identity theft, online scam, fraud, hacking ng mga bank accounts at personal accounts, phishing, cyber libel, forensic accounting at iba pang paglabag na nasa loob yan ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Meron na lamang ho tayong 14 minutes bago po sumapit ang alauna ho ng hapon mga kabombo. Sa pagkakataon ito, dakuan po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon, sa may bahagi po ng Bombo Radyo Lawag. Ito'y kasabay pa rin ng patuloy hong pagtaas ng halaga ng pinsala sa infrastruktura at agrikultura. Itong iniwan pong danyos ng Bagyong Karina at itong habagat. Umabot na raw sa mahigit 70 million pesos ang damage po sa infrastruktura habang mahigit 1 milyon naman sa agrikultura dyan sa may
may Northern Luzon, particular na sa may Ilocos Norte. Makibalita ho tayo sa Bombo Radyo Lawag. Ipinalam ni Mr. Marcel Tabie, pinuno ng Provincial Disaster Reduction and Management Council dito sa lalawigan ng Ilocos Norte na umabot na sa 74 million pesos ang pinsala sa sektor ng infrastruktura habang 1 million pesos naman ang pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Karina. Anya, may kabuwang 93 na barangay sa lalawigan ang lubhang naapektuhan ng bagyo kung saan 1,654 na pamilya o 5,355 individuals ang naapektuhan. Sabi niya, 42 evacuees pa rin ang nananatili sa iba't ibang evacuation centers sa lalawigan habang ang mga ibang residente ay nakauwi na sa kanilang tahanan matapos humupa na ang tubig sa kanilang mga lugar. Paliwanag niya na ipamahagi na ang mga relief packs sa mga biktima ng bagyo sa bayan ng Pasukin, San Nicolas, Paway at sa lungsod ng Bataca. Kaugnay nito, isang bahay dito sa lungsod ng Lawag ang naitalang partially damaged matapos matabunan ng pagguho ng lupa. Lumalakas yung ulan, may panawagan naman ng ating mahal na gobernador, si Governor Matthew J. Marcos Manotoc, na magsilikas na yung mga nasa lugar na high risk to flood. Ito lang po namin manawagan sa ating mga kababayan dito sa probinsya na mag-ingat po tayo, pag-ibayuhin natin ang pag-iingat at paghahanda. Sa ngayon, nakararanas ng katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan ang buong lalawigan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ram Kimuyug para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Ilang mga magsasaka naman dyan sa may Cordillera ang isa sa pinakamalaking supplier ho ng mga high-value commercial crops dito sa National Capital Region, Central Luzon at Region 4A. Umaaray na raw ho dahil sa bagsak presyo. Kasunod pa rin po yan mga kabombo nitong epekto ng bagyong Karina at itong habagat. Maki-update po tayo sa pamagitan ng Bombo Radyo Bagyo. Umaray ngayon ang mga magsasaka sa probinsya ng Benguet dahil sa bagsak na presyo ng mga gulay. Kabilang narito ang patatas, repolyo, broccoli at karot. Sa naging panayam ng Bombo Radyo sa ilang magsasaka, sinabi nila na naranasan ang mababang presyo ng mga gulay kahit hindi pa pumapasok ang bagyong Karina. Ayon naman sa mga disposer, nahihirapan silang i-dispose ang mga dumarating na gulay dahil iilan lamang ang mga umaakyat na buyers mula Pangasinan, Pampanga at iba pang lugar. Idinagdag pa nila na hindi nabibili ang mga basa at maputik na patatas at karot kaya kinakailangan pa ng mga magsasaka na linisan at patuyuin sa kabila ng nararanasang pag-ulan na dulot ng bagyong Karina at habagat. Sa kasalukuyan, kontrolado ang bilang ng mga dumarating na gulay ngunit inaasahan na tataas ang supply dahil sa isinasagawang clearing operation sa mga nakasarang kalsada sa Benguet na dulot ng mga gumuhong lupa at mga bato. Samantala, hindi pa umuupa ang tubig baha sa Benguet State University Strawberry Farm, isa sa sikat na pasyalan sa La Trinidad, Benguet. Sa panayam ng Bombo Radyo kay John Dave De Leon, isa sa mga magsasaka sa Strawberry Farm, labis na naapektuhan ang mga tanim nilang lettuce na malapit na sanang maani. Inihayag pa niya na matumal ang benta nila ng lettuce at strawberry dahil temporaryong naisara ang Strawberry Farm at wala pang turista o buyer na pumupunta dahil pa rin sa masamang lagay ng panahon. Kung may pwede ibenta, kung hindi talaga basura. Pero ngayon wala namang pupunta dito na nagbisita kaya walang bibili. So sa labas, mura ang leto. Hindi ko lang ngayon kasi nagbumagyo. Wala pa namang pupunta na kasi wala namang walang ma-harvest. Humihingi naman ngayon ng tulong ang mga apektadong magsasaka sa mga kinauukulang ahensya. Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo! Ilang mga bayan naman sa Iloilo lumampas na sa warning levels dahil yan sa pagdami ng dengue transmission cases. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Umaabot na sa 31 out of 43 na mga bayan sa Iloilo ang may active dengue transmission cases. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na sa nasabing mga bayan, 79 na mga barangay ang may clustering of cases o kaya nakapagtala ng 3 o mahigit pa na kaso ng dengue sa loob lamang ng 4-week period. Sa unang linggo ng Hulyo, 46 na mga barangay ay may clustering of cases. Anya, kahit na hindi pa nakaabot ang lalawigan sa epidemic alert thresholds, may mga bayan na lumampas sa warning levels. Ang alert threshold ang nagsisilbing paunang babala para sa epidemya, habang ang epidemic threshold naman ay nangangailangan na ng kaukulang tugon. Partikular anya na naobserbahan ang 15 cases sa loob lamang na 4 na linggo ay ang barangay Agdahon sa Pasig City at mga barangays na Badyangan at Tabukan sa Barotac Nuevo, Iloilo na may tig sa 10 active cases. Ang nasabing mga barangay ay nanganganib na mauri bilang hotspot areas. Nangunguna naman ang Pasig City na may pinakamataas na kaso ng dengue na may 137. Sinusundan ng Lambunaw na may 130, may tig 97 naman ang Badyangan at Kalinog at 88 naman sa bayan ng Otona. Ipinaalala rin ni Defensora ang 4S strategies ng ibig sabihin ay search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, seek early consultation at support fogging or spraying indoors and outdoors. Tumataas tayo but we are on disaster mode right now. Ang ating provincial health office, no? Although hindi pa tayo umabot sa epidemic levels, no? At ang ating operations center, araw-araw nating minomonitor ang numero ng dengue at ang huling nating pagtingin sa mga numero natin, hindi tayo umaabot sa epidemic. Basta tuloy-tuloy ang paglinis natin. Nalina natin yung mga bagay-bagay na inipunan ng tubig at pwedeng itugan ng lamok. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Isa namang dating Olympian ang nagkwento ng kanyang mga karanasan sa Star FM Cebu. Maki-update po tayo sa pagitan ng Star FM Cebu. Emosyonal na ibinahagi ni dating Olympian Mary Joy Tabal Jimenez ang kanyang mga pinagdadaanan noon para lang makapasok sa Olympics. Ayon kay Tabal na kung ikukumpara sa panahon ngayon, nakakatanggap pa umano ng maraming discouragement ang mga kababaihan, lalo na sa running. Gayunpaman, mas pinili pa umano nitong mag-focus kung ano ang maitutulong ng sports at makakapagpabago sa kanya. Sinabi pa ng Cebuana marathoner na alamin lang ng isang atleta kung bakit ito sinimulan dahil yan pa umano ang magdadala kung saan mo gusto. Ayon pa sa kanya, ginamit niya ang sports para makapagtapos ng pag-aaral kung saan nagbukas pa umano ito ng maraming pinto sa kanya at natulungan ang kanyang mga kapatid na makapagtapos din. Binigyang din pa ng Olympia na hindi overnight ang tagumpay at higit pa umano sa kung paano pangasiwaan ang mga injuries, kung walang support system at kung walang resources. Idinagdag pa nito na hindi siya makakapasok sa Olympics noon kung hindi lang nito binuo ang karakter at huwag limitahan ang sarili bilang isang atleta. Mensahe pa niya sa mga atletang sasabak sa Paris Olympics na gawin ng mga ito kung ano ang kayang gawin ng isang Pilipino at maging inspirasyon sa marami pang henerasyon. For me, staying in Barangay Mountain in Cebu, it would took me hours to travel to sports center just to run in the track oval, just to train, to prepare me to run for a track oval because before being a marathon or a long distance runner, I was a sprinter. So I was a sprinter until 3rd year of college before I shifted to long distance running. I used to run more on uphills, but I think it's a good advantage also nga naka-build gyud sa ako. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Eto, makibalita ho tayo mga kabombo sa nalalapit na inaabangan na exhibition match o exhibition fight nitong si Filipino boxing icon
dating Senator Manny Pacquiao. Laban po ito sa isang Japanese kickboxer. May mga development po dito ang Bombo Radio General Santos. Naging pahirapan na makakuha ng tiket para sa nalalapit na exhibition fight ni 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao sa Japan. Ito ang ibinunyag ni Bombo International Correspondent Miles Beltran sa nabanggit na lugar. Anya, tiyak na dadagsa ang mga tao sa labanang ito dahil matagal na itong hinihintay hindi lamang ng mga Pinoy sa Tokyo kundi maging ng ibang mga lahi. Dagdag pa nito, may mga bibiyahe pa papuntang Tokyo para masaksihan ang laban ni Pacman. Makakaharap ng pambansang kamao ang isang mixed martial artist na si Rukia Anpo ngayong linggo para sa isang exhibition match na tatagal ng 3 rounds na may tigta 3 minutos. Nako, nagkakantahirapan po sa pagkuha ng ticket. Sa palagay ko talagang ito ay punong-puno. In-expect natin ganon. Although kahit nasabihin mo. Pero yung pinaka-main event, no? Si Sir Manny. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga Kabombo Castor Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata, muli ay nais po namin kanyong anyayahan na maliban po sa ating Bombo Radio Philippines News Center Makati, pwede po ninyong bisitahin ang ating po mga social media platform, mga social media accounts. Pwede po ninyong bisitahin and of course mag-subscribe sa pamagitan po ng ating Facebook page. Pwede rin po sa pamagitan ng YouTube channel, TikTok account at iyan pong Bombo mobile app. Pwede po ninyong ma-download via Google App Store o kung hindi naman Apple App Store. Para ho sa mas maraming mga impormasyon at dagdag na mga balita, bisitahin lamang po ang ating mga provincial station. Pwede po sa may bahagi po ng Visayas. Pwede ho ninyong bisitahin at mag-monitor sa pamagitan po ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, kasama rin po ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombot Castor Nation, narito na ang ating Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. Impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Padayon lang mo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabombo naton kung ay kamo makahingagaw nga makahulog sa mga drop boxes sa mga kabanwahanan kung sa dingin kolekta na sa aton sining Bombo Patrol di kamo magkadulaan sa paglaom kay man pwede pa kamo sa gihapon makahulog sa inyo sining mga entry sa DRIA sa estasyon sa Bombo Radio tubtob las 12 sa udto buwas adlaw.
7 million pesos nga cash kasiyahan in total prices nationwide ang magaulan subong ating gululan nga tiyempo sa manibago sini nga promo sang Bombo Radio. No, may 3 ka pa maagi sini nga magdaog ikaw. Studio draw kung saan kada semana mayara kita sang winner. First prize 5,000 pesos niya sini nga pagabatunon, second prize 4,000 pesos, third prize 3,000 pesos plus consolation prizes nga tag-isa ka libo ka pesos. 3 ini magadaog sa consolation prize naton. May palengke on-ground draw man kita nga kung saan napulo ang mga daog sa nga tag-1,000 ka pesos ka cash plus 500 pesos ka worth sang gift pack kung ara ikaw magatambong nga magahulog sa imo sini nga entries sa aton sini nga palengke draw. May video kay challenge kag may iban pa sini nga pahampang kadamo sa nagahulat sini nga premyo sa aton sini nga mga kabombo. Kag siyempre sa aton sini nga grand draw kung sa diin first prize 30,000 pesos, second prize 15,000 pesos, third prize 10,000 pesos. May 3 ka consolation prizes man nga nagahulat sa 3 naton ka mga tagdaog nga magabaton sa tag 5,000 pesos cash. Kani sa aton sini nga mga kabombo padaylan sa pagbakal sa inyo sini isang aton sini nga mga produkto katulad sang Gardenia, masarap, fresh, nutritious, basig lakas, basta Gardenia. Isa ka empty plastic sa any loaf variant or size pwede na nga mangin proof of purchase. Revicon lakas na di umaayaw 1 empty banig o kon na 4 ka mga empty foil pack sarang na nga mga proof of purchase. Serve singling pero di mamahalin. Isa ka empty plastic sachet sang 65 grams sa cherry fresh or isa ka empty pouch sang 64 ml liquid rose fresh o kon empty sachet sang 25 ml Fabcon Blossom fresh. Kag syempre Orokan, sa Orokan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon nga nag-angkon sang tanan nga Bombo Promo Title. Sa mga kabombo tayo, ihulog sa mga drop-box centers sa Dria sa bahin sa syudad o kon sa broadcast center mismo sa Bombo Radio inyo isininga ihulog ang inyo sininga madamo nga entries. Damo entries, dako man ang tsansa sa ikaw nga makaangkon sang kaginan nga magdaog sang cash prizes. Ang Department of Public Works and Highways nagpalinton nga dapat sekuron kuno kag pasiguraduhon sang DPWH diri Banwa ining pagpatigayon sang jet grouting. Nagakadapat nga i-maintain sa kontraktor ining mga lapta. I-check na ba si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Pasalig diri ang Department of Public Works and Highways Region 6 nga nagkakadapat nga i-maintain sa nga kontraktor ang ining pagpatigayon karon sa jet grouting nga mangin malimpyo kag waay sang mahalitan nga mga motorista sa tiod nga maglabay sa sambit karon nga lugar. Ining kasunod diri po nga gin palampot diri sang pila ka mga motorista nga reklamo nga may mga bes nga kung nagalabay sila sa idalom sa ungkap flyover kung sa diti ongoing ining jet grouting may mga bes nga tinaga awas sa dalan ang halin to sa idalom nga abuan to nila black sige ang borehole so may mga nagalawas nagibanto mga lotak nagawas sa kalsada ang ibang tuligan do simento kuno ang awas to maputsam gati ang iban nga turista kipot lang do kadamo na kuno sa mga pililit nga mga mga simento kuno sa ilang sining salakyan sa tiod nga maglabay sa nasambit karon nga lugar. At the same time ang isa to sa napakigangutan na pulok mangkutan naton ang may motorista man nga dugamayan na kuno nga mag-start kay tamak danlog ang sa idalom sini ako wing ang pagpatigayon sa jet grouting ting iban sini nga motorista di man makapahinay-hinay dalagan kay tikon sa idalom kay sa flyover kag kun magsinyas ang traffic enforcer sanggo di laban-laban iban sina gadali na kay ginato nga malandang oras delikado ko kun nagadrad ikaw sa motorsiklo kay base ko makaslide kag malasakan kabla sa mga salakyan nga nagasunod sa imo kondra sa idalom sang
flyover. So nakalabot na ining concern sa atensyon karon sa Department of Public Works and Highways Region 6. Kaga mismo si Director Engineer Saniboy Oropel ang pathag regarding karon kung paano nga ma-maintain dapat sa kontraktor ang katinlo sa idalom sang flyover sa ongoing karon nga jet grouting. Kaya ang isa di sa ginahimo, di ba kung ginabutangan nila na sang fence palibot na ining sinbla pati makordon ang area kung sa dito ongoing ang activity dira. So dapat within area lang ang kung ano man nga mga activity ito api nga ginaobra kung may mga tigko dira. So dapat dira mismo sa sulod so hindi na mag-awas sa karsada. Bumutsamp isa na sa patag ni Engineer Oropel nga dapat amo na ang isundon sang kontraktor. Ipapalo up ko sa DPWH kung balagi na comply ini sang kontraktor kasi sa sining mga report nga may mga bes nga nag-aawas sa dalanon ang ining ongoing nga pag-jet grout sa nasambit karon nga area. So far, do pila na ni ka mga haligi ang nagpatigayon sila sa jet grouting. Ang latest do diri na sila sa may area sang Haro na kung halin ka dribla sa may Banwa sa Pabiya, pagtabok mo sa intersection sakop na sa Haro, lapa-lapa dito sa may Isaka Gasoline Station, sa may nasambit nga distrito. Bumbutsam. So nagkakadapat nga i-maintain ang hygiene karon kung paano nga matinluan kag hindi ka makakos ang all sa mga motorista nga nagalabay sa may nasambit yang lugar Bumbutsam. So nagalaom si Engineer Oropel bangod sa siningon gawin nga jet grouting basi kuno sa bulan na yan sa Nobyembre gani nga ma-open na in full capacity ang Ongka flyover Bumbutsam bangod ang isa din sa purpose sa pag jet grout nga kung paano nga tadlong kag way na sang matabo nga movement sang Ongka flyover kag magamit na sang publiko Bumbutsam nga in full capacity. Aribla na pabati naton si Leader Saniboy Oropel sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Actually, ang aton nga procedure sa jet grouting, that's why gina-enclose na siya sa aton nga mga may perimeter wall kita nga kuan nga ginabutang da. Kay kung mag-jet grout once nga ga-introduce kita ga borehole drilling ta, may mga slurry na da or mga disturbed sample coming from the coming from the underground nga ginapagawa naton, di ba? So ara ginahigko da. Pero may instruction kami sa contractor nga ang housekeeping niya dapat ara ginada 24/7. So kung may aragin man nga naglapaw sa aton nga perimeter wall, instructionan ko ang contractor nga tinuan kay hindi ko luyag nga mag-agi ang aton commuter, may kuan nila slakyan. Yes, so ang iba nagpalabot, di kibot sila pag-abot das balay daw nung puti-puti kunong dalom kas lakyan da engineer. Oo, agyon tayo karon ta kay ang higko guro kag ang semento nga gina-pressurize naton panaog sa dalom kasi wala ma-confine maayo sa perimeter wall, i-remind kong contractor. Sige. Well, number one, ginapaningwaan sang Regional Office number 6, ang Ongka, nga ma-open naton into full capacity within this year. Kung mapabiding naton ang phase 2, hopefully in 3 months or 3 months and a half, matapos na naton. Tayo na lang na ang ulubrahon. 2 to 3 months. So, once nga ma-advertise naton this July and the award will be given or will be issued to the winning contractor by August, in 3 months, so August is 8 November, the most November 30, kasi kaluya, ma-open ta sa traffic. In full capacity in full capacity. Nabatian si Engineer Saniboy Oropel. Although gati may mga
na-record diri Bombotsam nga pila ka mga paghulag sa sining portion sa kung ka-flyover tiway na makulusad nako kabalangkaan kag part man ini sa pagpatigayon nila sa jet grouting kasubong na gadi sa sining natabo kami sipak dito kag nakitaan nga do kasubong nga nagusmod ang haligi asang porsyon sang ungka flyover makabig malang sudok engineer nga din-anticipate na nga daan nila basta kon sige ang labugay sa idalom sang haligi nga tidra sila mapamtang sa nga ila sila nga ginagamit nga mo ning pag-jet grout agod nga mag steady no kag hindi na siya nga mag maghulag kag amo to nga mahimo na siya nga ma-open and full capacity if ever gati so na ini nila sila nga papatikayon sa jet grouting sa ungka flyover Bombotsam. So far no ang sagin panabot tong concern sa mga motorista nga may may labay tra nga tingiban nakulbaan kay madanlog magluwas nga taga ulan-ulan may mix nga amoning mga lutak halin sa dalom sa ongoing karon nga boring activity no sa kontraktor dira sa Binsambit nga area so gilahimo dire so do ginatipo nila ni sa idalom no do may ginbutang to sila adopol bla nga butangan nila trapal tapos ang nag-aawa sa lento sa idalom sudra siya madritso hindi siya dapat sa lupa o kung sa simento nga mag-awas dito sa dalan kay bisa na nila ka pugong da hampil da sa kilid sa sin alapos man gyapon ang tubig so mo ni kunong ginahimo diri karon nga pamagi sa kontraktor nga amo after sina nga ginakot nila kung mapuno na tapos gina-dispose man ni kung sa din to mga ibang dispose na ang mga lutak nga halin sa dalom sa ining ongoing karon nga pag-jet grout sa dalom sa ungka flyover Bombotsam. All right. Ini si Bombo Joe Marvilla para sa number 1 Boss State Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Joe Marvilla. Una bes, in fairness, sa kay Regional Director Sunny Boy Oropel, naibaluan man naton nga nagsalo lang na diri si Engineer Sunny Boy Oropel. No? Pero wala niya siling yang hindi na siya accountable. Kay saya sining pagpungko as the OIC or the acting Regional Director, but silingon nga ginasyomer yaman ang tanan sining responsibilidad sa idalom sang DPWH nga sining ginapamunuan amo na ang regional office sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Now, 2 to 3 months akon dako ginangakon sining nga pagpangduwa-duwa nga sa palabuton sining nga 2 tubtob 3 ka bulan mangin fully functional or makakomodar ang 4 lanes sa salakyan kag mapagyan na ining ungka flyover. Kay bisan ano pagka-plastar sa mga technical terms in terms of engineering, hindi iya makabutig ang mga nagakalinabo sa ungka flyover. Katulad ng ginlamang sang SIPAC. Kag pag-usmod nga nanotisyaran sa sadto anay wala man iya sang pag-usmod, although may pag-usmod pero gamay. Sa aton sining mga kabombo, ining porsyon sang ungka flyover nagakasipak ang simento kay nag-usmod sa aton sining matag palamati. Tuman ka makakrol ba kag delikado ini para sa mga everyday motorists
commuter nga nagalabay dira iya sa area sang Ungka flyover. Ungka Haro, siyudad sang Iloilo, kag Ungka Pavia sa munisipalidad naman iya sang Pavia. Saton sini magkabumbo. Now, sabahin karon iya sang pagtipig abi pagpasiguraduhon hindi magralapta kung may jet grouting or whatever. Nga ginapatigayon dira nga mga engineering work sa idalom sang Ungka flyover, hindi na naton iya katungdanan or katungdanan abi sang regional director agod nga iko lang ila sining attention para nga i-maintain na dra hindi maglapta so on and so forth. Now, kiti sa aton sini magkabumbo, hindi man ni sila yung mga nagatrabaho, di na kagang kontraktor, di naman na yung mga lapsag mo. Sa malipot nga pulong kay sindi na nakagkabahin ina sa ila sining nga trabaho. So sa pag-maintain, para hindi maglapta, para hindi magdanlog, siguro wahig-wahigon ko na anay iyang topiko. Kaya ang mas labing importante nga topiko arang sip ako, are Driglio, inang sip ako mo na yang importante na. Nga nagtuhaw inang sipak, nagtuhaw inang litik. Sa bumuha na big time kaginambal ni Engineer Saniboy Oropel, ti ina bangod ko no sa vibration. Kay may managaagi dira nga sa lakyan. Kag nagakapiktuhan ko no ang jet grouting. Sentido komon, kung amo sinagaling epekto, nga agin padayon pa, nga ginpagyan dira. Isa ka punto. Kaya mo sinagaling epekto, nga kon ma-jet grout ikaw, kag sige to ang paagi sa ibabaw bisan sa inner lane lang, nagkakapektuhan ng jet grouting, nga ginpadayon pa nga paagyan na dira. Ginpaagyan na dira because of public clamor. Damo nagareklamo, tinuig ng antos sa mga taxpayer nga kung sa diin for their convenience kung tani ina. Sa aton sinimatag palamati, hindi ko yung magtawag nga palpak ining project. Kay kung sa akon niya nga kaugalingon nga paghangop, ang palpak is very broad, do kalapad bala bumukris. Pero kung sa mga terminolohiya sa ordinaryo nga tawo, for example, maging paubra ka sa imo sining nga balay. Karon ang pag-ubra sa imo sining nga balay, hindi ka kumbinsido, lain ang imo sining instruction, lain man ang ginimo sa imo panday. Basta diferensyado. Diferensyado is another term. Pero masami anong gagwa na yun nga mga tinaga. Basta pigado ang pagtrabaho sa isa ka bagay. Anong pinaka-common nga term? Pinaka-common nga term is baldog. So, ako hindi ko magtawag nga palpak, diferensyado, so I would rather say nga ining Ungka flyover baldog nga proyekto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nga baldog. Way pagani mahuman diferensyado na. 680 million pesos put to waste. Nga put to waste kay baldogan ding proyekto. Nagdugang pagid sa another pila to 14, 12 billion pesos and now 100 and another 100 pagid.
No? Para kuno sa shoring, para sa jet grouting, so on and so forth, para sa rectification. Sining proyekto. Sige, rectification nyo ito, may guba naman sunahan. Kagaguhan. Oh? Sanding pa sa pagpalupamangkot na ton sa mga may madalom nga ihibalo tuhoy sa mga kasubong sini. Oh. Tisiling niya bumutsam kung nag-jet grouting ka kuno, may effect gid man ina. Kung may vibration. Ang epekto sina nga sige jet grouting, kung may vibration, ang tapik kuno iya sang simento sa portion or sa lugar kung saan ikaw nag-jet grout, doon nagalapta na siya kuno. Sa kilid na siya matapik. Hindi na kung tani to direktamente bala sa kundi mo to gusto patig-ahon gid para hindi na siya magusbod. Inaya in the most simplest form sa pag-eksplikar kung na mo na ang natabo or plastada abi or the way nga ginaplastar sa aton ni Direktor sa Niboy Oropel sa aton sini nga mga kabumbo. Another thing sa aton sini matag palamati ang bansang kilala ta siling niya sa rectification, no? Sa rectification kung tani sa pagkuha abisang third party consultant, no? Sa pagpangita sang kontraktor nga maga-perform sang repair sa ungka flyover, kung tani nangita sila sang kontraktor, no? Nga highly specialized niya ang amo sila nga trabaho. Ang ano nga trabaho? Di, amo na ang ginapatigayon subong iyang works dira sa pag-repair, pag-rectify or whatsoever sa ungka flyover. No? Now, pamangkot, ang monolithic constructions gani, highly specialized bala sila sa pag-perform sa kasubong sila nga civil works. Oh. Damo ang nagaduda kay there was a time banwa nga ang bakho sa International Builders Corporation nga by the way among una nga among kontraktor sa nga baldog nga ungka flyover. Oh. May nakita kita nga equipment sa IBC, may sticker sang IBC sa International Builders Corporation. No? Now, sa pagpangusisa naton kung ano ang capacity sang monolithic, namangkot kita kung may equipment kamo. Kaya malila, yes, may equipment kami. Pero nakibot kita banwa kay ang nakita naton nga equipment, no? Previously, may sticker sa IBC, pero pagbalik sa Bombo News team, wala na sticker sa IBC, sticker na ka-monolithic, pero same body number. Wow! Magic! So wala nagkakakas sa gyapon ang pagpangduwa-duwa sa mga taxpayer nga basi monolithic lang ang ngalan, pero ang sa likod sa monolithic sa kontratas papilis, di ba si kon IBC mangyapon? Sa aton sini makabumbo. So, ang naga-manifest karon sa ungka flyover, mga cracks, mga sipak, sa aton sini matag palamati. No? Same as sa mga
Hindi kisiling nga pariho gina, pero ganito ko lang nga pariho ang mga nakitaan man or findings sa historical facade sang Central. Oh. Anong rason nga ni nga ginpadimulis ang historical facade sang Central Market? Bangod structurally unsound. May mga nagakahulog nga debris, may mga dalagko nga cracks. Di ba? Oh. Tida mo nag-aambal nga mga opisyal sa gobyerno sa city government, ang mga nagapulok-pulok na nga nagawawaw kay historical facade gin pa dimulis namon nga mayara man siyang panugot. Kung may magi dira kang mahulugan sang debris, magkrabuka ang ulo sini nila, kamo mapabulong. Gusto nyo mapatay inyo sini nga kasi manwa. Gin pa dimulis ang historical facade bangod nga structurally unsound ini. Kay madamo sang litik kag nagakalasip ak nga simento sa iya sini nga haligi kag sa structure mismo banwa. Now, ano natabo sa ungka flyover o Maglisilugo? Sipak, crack, may mga debris. Therefore, structurally unsound ang ungka flyover. Kung structurally unsound, dapat i-demolish na lang. Sang sa hulaton ta, nga mas madalag ko panira, nga simento magkalahulog, mahulugan ang bunbunan, ang ulo sa mga motorista, kag magkalamatay sila. Worst, porsyon ang malusod. Oh? Sa aton sini mga kabumbo, pahilayo lang. Structurally unsound ang ungka flyover. Di para sa safety sa mga pumuluyo, sa mga motorista, sa mga commuter, ipadimulis na lang na. Oh. Galing kay din nga porsyon gani, bumbo doon eh. Doon sa ungka side din, no? Ungka side pabiya. Mga sa city side lang ni, hindi mo ulis na ni. Oh. Structurally unsound mo. Oh. City pa na Mayor Jerry Triñas sa city side gali na siro. Structurally unsound na niya, oh. Ipadimulis na niya, be. Ligad to, may nagsukma man sa akon. Yan, oy! Ano na to? No, may kasukaso man to sa... May pinangkasuhan man to parte songka, flyover to. Tinga... Duay to sang... Ano duay ulagaw? Ara man sumbudsman to. Sa musini ang musad to. Liko mo mangani, sir? Liko may lang kay papaluap ta? Oh. Sanggin papaluap ta to? Tiduay gin man tinimok-timok. Samtang nagapangusisa kita, may nagutik sa ton. Di may dako tao, nagapugong? Sino dako tao man? May klala kang dako tao, Bumbukres? Ha? Bumbudo ni, makutabi ba si may klala sa dako tao? Bumbudyan, makutabi ba si may klala sa dako tao? Kung translate mo sa English, dako tao, ano nga na tikam-tikam abal mo Maglisilugo, balya bigman. 29 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pag panumbalik ka banwa dugang ang mga balita kang impormasyon diri sa Bomboana isaudto istoryahan ta naman ang iban pagid sininga mga balita diri oh. Tag-iya sang bilyaran nga ginpasarado sang BPLO
nag-soft launch lang to kuno sang nagligad to. Rason nga wala nag-operate without business. Balino ano to klase paminsaron mga tao ni Georgios Pursanto. Tiya tag-iya kung wala sa gipasarado, why nag-apply sa business permit? Ay maan ka na. Balikan ta niya sa parang nga pagpalayag sa bumuwaray sa to pagkatapos ginamang sa pinaka-importante nga mga panomdomo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ng mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician.
depression. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan.
Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano 42 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sodto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Balibad sa tagiya sa bilyaran, soft launch pa lang to no. That is why nga nag-operate sila bisan wala sang business permit. No, pero tingin pa sarado ini sa BPLO. Sumo ang tagiya naghikutar na kuno. Sang business permit. Check na pala si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagkatalan na Palangri Bombo siya magpaidalom sa inspection subong nga adlaw sang Iloilo City Government ang ining the spot bar sa Mandurriao nga ginhiwatan sang dako nga billiard game nga ginapasuni. May ara pustahanay nga natabo matapos sa tukiban sa random inspection sang BPLD nga wala ini sila gali sang business permit. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Norman Tabot, ang head sang Business Permits and Licensing Division, naging pahayag na sang Miyerkules lang ang adlaw nagpasa sang requirement sa ila opisina ang tagiya para sa ila application sang business permits. Abi ang nasambit nga bilyaran Bombo Cham. Suno kay Mr. Tabot nag-operate ang nasambit nga bilyaran at isar wala asang permit nga sa rason bisman sa rason sa tagiya though soft launch pa lang ni kuno kung tani isang ilang establishment kanti wala sang bulutangan ang ining mga like ang lamisa bala sang billiards Bombo Cham rason niya tagin butang na lang dito sa ilang establishment kag sa pagkamatuod yan kuno Bombo Cham under renovation pa ni ang pila ka basin sang ila establishment since tag-apply ining tag-iya sang business permit inspection nun ini sila sa Office of the Building Official para mahatagan sang building kag occupancy permit, sanitary permit naman sa bahin sa City Health Office, City Environmental Certificate sa bahin sang Senro, kag valid Fire Safety Inspection Certificate halin sa Bureau of Fire Protection. Paasag ni Mr. Tabod, apisaran din pasarado ini nila ang bibilyaran, maka-open ini sila sa gihapon once makomply nila ang mga requirements Bombo Cham kag kung may ara gid man sila sa abi business permit na nag-exist na kaya muna adira mag-decisionan kun tani kung i-revoke ini siya o kung i-suspend sila pero ti isa subong ongoing man ang investigation sang kapulisan kag if ever may recommendation ini sila sa bahin sa opisina ni Mr. Tabod depende man ina sa gihapon kag ang lantawon sang i-review ini siya sang investigating committee sang PPLD kung i-hold gid man bala ini Bombo Cham pero ti wala sa gihapon or hindi man makatugda si Mr. Norman Tabot kay since nakadepende sa gihapon
sa investigation sang kapulisan ang pag-hold man or matabo sa ongoing process ng business permit sang Bilyaran. Pamatiyata bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Mr. Norman Tabod sa aton na interview. Ang nakabutang sa report ng aton monitoring team sang nag-monitor sa Estadera nga area nga wala sila sa business permit naging present during inspection. Permit man lang yung napangita namon. Kung wala sila permit, wala gid na sila ipakita ng documents. Like mga nakaagi sila sa BFP, mga direct serve lang ang process to Wala pa. Meaning to say, wala pa sila ka-process. Ang suno sa monitoring namon nga team, daw kuan pa lang kuno ano nini daw soft opening pa lang kay in fact sige pa kuno ang renovation ang pag o galing kay nag-una lang ang mga billiard table kay wala sila butangan after nga ginbakal nila amo nang explanation sang during the team. So since sir may closure order, ging pasarado gin sila temporarily pero maka-open sila liwat once maka-comply sila amo gid man na matabo sir Norman. That's correct. I-comply nila ang mga regulatory requirements ng city. Pero sir hindi may grounds ang natabo nga do video nga nagalapta nga amo na may pustahan ay sir since nga ara illegal na siya mo so it means i-investigate sila anay kag pwede sila maka-operate or anong matabo diri sir Norman man. Di ihatag ta na iya sa pulis ang pag-investigate sina no. For now ang amo lang yung grounds for closure is wala sa sang permit. No? So kung ma-comply na ang mga requirements kag ti kun may ara dira sang kung naka-issue kita permit kag on the process nga nag-operate sila kag naka-violate sila sang law. That would be grounds pag either i-suspend ang permit or i-revoke ang permit. Depende na. So, upon investigation, sir, for example, nga napamatulag man sa pulis nga postahanay, once nga magkuha sila sa permit, regardless nga na-process sila, pero may postahanay dito, sir, i-revoke, sir, yung pagkatagal sa permit. That's the way we understand Kahit ang natabo to yung insidente prior pa sa pag-issue sang permit mo. So, so need nila ano yung mag-violate liwat something big nga makuha sila sa permit kag i-complete na ng mga regulatory requirements kung may i-submit giman dali kag recommendation ang police based sa ilang investigation that would be basis sa appropriate action. Nga hindi sila pagkatagan it's either i-suspend or i-hold anay ang application nila. Kung naka-issue na kita. Kaya in fact nakasubmit na sila sa application. So kung makapagawa ang police sa investigation report sa investigation nila, pwede ma-hold ang application nila? Depende sa recommendation nila. Kag sa gravity sang ilang violation sang law. Ipasa man naton gyapon dito sa mayara kita review investigation committee para sa mga business permit. Pero may posibilidad, sir? Hindi lang ko ka panguna. Kag scheduled sila nga mag joint inspection. Bomba siyam na batian sang mga kabomba naton si Mr. Norman Tabod siyang Business Permit and Licensing Division. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio sa radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel sa imo siniiyang balita. Diri sa syudad sa Iloilo, nag-encourage kita nga mag-put up sa mga business ang mga kauturan naton nga mga investor or mga business personalities diri, no? Nang may mga kulukwarta kag makaplastar sa mga negosyo nila kay ang epekto sini makatuga dayon isang employment mo, no? Pero ang labi kag labaw sa tanang importante ginadraya nga magsunod sa aton siniya nga kasuguan nga dapat magkuha gid anay isang business sa permit. Ti karon sa aton sini nga mga kabombo dako ni nga mambal naton ti violation or mambal man naton ini nga sala why ka pa sang business permit tapos ang natabo dira simo may gambling pa nga natabo of which is illegal. Tiko-tido mabrubugat pan sa bahin karon iya sang natungdan particularmente sang tag-iya abi or kun sang iya sini nga mga business partners dira
nga amo niya karon ang ila sini nga pangatubangon sini nga mga sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo. 49 minutos na nakaligad sa takna nga lawna. Check ko naman this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Problema sa banwa sang haniwa ito black iti hasta subong iban sinito ay gyapon na masweldoano si Mayor Paul ganito nagpagwa na sang iyaman sini nga personal sini nga kwarta para lamang maswelduhan to ang mga empleyado. Tinagalaom ini siya karon nga ang sangguniang bayan mabulig man kung tani isa sa kunano dira nga mga legislative measures para iyang bisan pa paano makahulag na kag masweldohan na ning mga nagahangla nga mga empleyado. Check ta si Bumulin si Badilin sa report. Please come in. Nagalaom Bombo Cham si Haniway Iloilo Mayor Paulino Parian nga mayara man kuntani isang solusyon nga ibulig ang sangguniang bayan may kaangtanan sa delayed nga sweldo sa mga empleyado sa local government unit. Ginpakigangutan naton si Mayor Parian kag iya diri ang pahayag nga ti makapila ka beses naman niya nga gin-remind no si Emily De Los Santos amo ni ang officer in charge nga treasurer sa nga banwa nga i-process ang iyang mga papeles o galing nga makapila naman kuno ka beses nga tigin pabalik ang iyang mga papers Bombo Cham bangod nga timiara sang kulang or kung kaysa timiara sang problema kag every week sa nabigad lamang no nga mga binulan gina-remind gid na niya kag ti June 3 pa lang gani sunod sa iya gin-promote na niya si Ma'am Emily De Los Santos Bombo Cham from salary grade 11 ginhimo nga salary grade 18 kay 26 years naman ini na nagatrabaho kag nakita niya man ang potensyal ni Mama Emily De Los Santos hindi ko mo sunod sa iya nga wala sang plano no si Mayor Parian nga hindi pag i-full pledge abi as a treasurer sang banwa si Ma'am Emily De Los Santos ang iya lang diri nga kuntani gin comply no insegida ang ginapangayo no nga mga papeles ang mga documents para nga mangina full pledge na siya nga treasurer sa nga banwa pero ti hambalya gani kay ti damo bala sa mga huring-huring nga ti wala kaya kuno gin-endorso wala ya kuno gin-recommend pero ti gin-depensahan rin niya nga tatlo gani ka beses niya nga gin-recommend o galing kay tinagbalik-balik ang papeles kay ti may sala sa mga forms may kulang kag kun nang tawon gani Bombo Cham no sa circular sunod sa iya base man sa Bureau of Local Government and Finance nga dapat kuntani ang asikaso Bombo Cham no sa sining mga papeles ang human resource office o pwede man syempre si Ma'am Emily De Los Santos nga dapat kuntani buligay sila Bombo Cham sa pag-comply sa sining mga rekisito sa sining mga papeles o galing gani kulang mabangod possible sunod sa iya base wala man pakigangot no si Ma'am Emily kuno sa Human Resource Management Office kag ti amo ni subong balik-balik ang papeles kag gin ma-check diri no sa alkalde kung sa diin subong ang papers diri ni Ma'am Emily dito naman sa bahin sa central office yang iya diri subong kuntani kay tibiyara sa mga palagting kuno sang istorya kun kay isa sa sangguniang bayan nga pasaka siya kaso sa ombudsman it's because nati base ko nung nga siya bala nag-delay Bombo Cham sa sining pag-process ang mga papeles ni Ma'am Emily De Los Santos pero disunod sa iya wala yan nag-delay ang papeles wala nag-dernier ko ng papeles sa opisina sang alkalde yari wala aton pamatian na nangipahayag ni Mayor Paulino Parian. Why gid ko kakalipat karan ka remind ka na every week gudong na remind ko gid. Ay why ko kaman ko ano anang rason. So nagabot pa June 3, pagabot ka June 3 ginapuwen ko siya, gin-promote ko siya Bumbulin kuan. Salary grade 18 nagdalukoy man kobla. Kay ti bakante ron salary grade 18 mo. Oo. Kay next na daad karan nga mob, no, ang next na karan nga mob, kuni ma-full place na siya nga treasurer. Amurang gwa na. Tigaring ti amura na tabo. Kung ko dira ma'am bala siya nga why ko gin-endorse o kung gin-recommend. Katatlo Bumbulin ko nag-recommend. Nagbalik-balik ang papel kaysa ang form and substance. Oh, okay. Actually, kung lang tawon mo rin sa circular ka BLGF, ang Bureau of Local Government Finance Bumbulin, may dyan grata na nga, the Human Resource Management Officer should process
katanan nga papilis na. Siyempre with her Oo. Ikaw tanagin promoter, iba pa maproseso, makuan ala ko ko nang balantagid di mayor maproseso kaya kang sa layitan na bumbulin alin sa HRMO, no? Komplituho ng papel tanan-tanan tapos madto sa local chief executive ang papel i-check manan ka municipal administrator ko. Di karon pag-file na tanatuya abot ka na ang papilis na puro sala kay way tanan nag-coordinate man mo. Oo. So bali na doon na delay ang mga pag-process ang iya papeles ya mayor. Ang delay na it's not halin kanakan. Oo, sa di ba? Kung kinpati nanda ako dahil nga February pa lang, February, March, April nagabot pa gid ang reminder mo. Oo. Nga dapat i-process mo ron tigil remind man ta na. Kaya man nila kon magambal bumbulan ni karaw ay man ko ano ang istorya kara diyan. So akan kaya mo na natabo ang akadad salamat man ko nga siyempre may mga solusyon daan nga ibulig ba ng sangguniang bayan. Oo. Pero pag abot na sa sangguniang bayan sa gida ka bati-bati tuya abal mo ang balatan naway ko tanagin recommend. Kapira ko rin sa gin recommend sang June. Tigil na sa parma na iti July 2 ay na siya mo, di ba? Ako na expired ng designation. So amuran nga ti sige ta ka follow up, pero kahit yung buwan na tanan sa sangguniang bayan, nga ako na ang ginapakasalada, obvious nga way nang damamanan, nga sa BLGF circular bumbulin, dapat HRMO ang ma-process, kag ang person concerned. Amurata na, maski nang tawon mo na sa circular, it's not the mayor who will process mo. Kay may proseso, tanda kung ano andang step by 1, step 2, step 3. February nga ran, kung March, asa April, kung kulang tawon yung sang una, ang nag-approve ka na BLGF region lang ka mga appointment kag extension. Lata na lain doon, gaadritso doon kung sa Secretary of Finance, obvious nga ti ang ginakater ka Secretary of Finance, bilog nga Pilipinas. Teko ni lawig gid nga proseso. Pero nakaistorya na kamo ni Ma'am Emily Mayor, subong abi nakaistorya na kamo. Sang last week nag-istorya na kami. Kay siyempre pa-announce ko siya sa tanagin pa-announce ko sa flag ceremony sa 15 mo. Kay supposed to be 15 masilduhan ang mga empleyado. Kaya gina-announce niya nga hulat-latan nyo lang kay way papapilis ko. Then comes the sangguniang bayan nga. I was expecting bumbulin. Buligan, nanda ka sulbar niya. Oo. Karon nag-point, nanda ka finger ko sino. Hasta nga hiyambalanda ko nga, i-recommend ako kasuhan sa ombudsman. So that's why, siyempre, may post ng blako. Kung ako ni mambal, ako magkaproseso. Nabatian Bombocham si Mayor Paulino Parian sa Banwa sa Haniway. So subong kay bangod man namin naman ang panahon ang municipal administrator ganino plano dari sa alkalde nga katuan gid mismo personal ang bahin sa finance para nga may istoryahan kag mapadati gid mismo ang ining hikot sa papeles no ni Ma'am Emily para nga siyempre masweldohan na ang mga empleyado sa local government unit sang Banwa sa Haniway Bombocham. Dumatsyag ni Mayor Paul, dugin pulihan siya sa Sangguniang Bayan, imbes nga buligan kung tane? So, amo gani kong Bombocham kay base man niya sa iya nga ginahambal do may ara kuno sa mga bati-bati ang i-recommend sa pasakaan kaso sa ombudsman pero upon sa pag-interview man naton last time no sa kay SB Adelantar gani sa Banwa sa Haniway wala man naka-mention nga pasakaan siya sa kaso o galing kiti wala na do sa kunong ginabaso labi ko nga aga tinadugayan ang pag-approve sang papeles ni Ma'am Emily or pag-aasikaso sang iyang mga papers rason nga tiwas sila sa OIC or why na extend no ang iyaya nga mga pag-charge sa mga bilang treasurer sa Banwa sa Haniway or full pledge na treasurer sa Banwa sa Haniway Bombocham. Hopefully asikaso na ni ang ining papers dito sa Department of Finance sa Central Office kag mahataga na sila ma-release ang ila tagsa ka mga sweldo kay tilawig na gid Bombocham ang ilang nga sweldo nga dapat kuntani sang 15 pa 26 na subong another sweldo na naman sa ang
ululaton na rin nila. Ang problema lang rin ba, sa iba lang magduble na bumbutdan. Basta sa 30, hindi pa sila masweldohan. Ti kabay pa nga maabot ng sweldo kay ti ang mga empleyado na nagakinahanglan man na bumbulins mo ilabi pa nga ng enrollment na tapos adlaw-adlaw nagakaon kay ti plaryong lang tang tawo mo. Oo, ang bugid insakto gid Bombotsam kagti ang 1,000 pesos na pa cash advance ni Mayor sa tanan nga mga job order kag contractual kag mga regular employees syempre balanta man hindi kaya kaigo ang 1,000 ka pesos para sa pang-adlaw-adlaw lang abi nga mga gastuhon sang mga empleyado Bombotsam. All right, thank you so much Bombo Lindsay. Ini si Bombo Lindsay Ermitan Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid da Bombo Lindsay Bade. Kung nambal pa gani isang kilala ko sa tubungan, sinya pura tanda big harmonious ano gani kap? Harmonious working relationship porte ang mga birada ni Kap Bubot. Di dapat may harmonious working relationship kamo da. Ay maan. Antes kita magbuya, pila lang anay sa mga ongoing projects sang Asia Structural Developer Corporation iplastar ta sa inyo kay do sa first district first district yun kilala nilang kontraktor Asia Developer Asia Structural Developer lang no? Iloilo R1 Bypass Road Tigbawan Iloilo 93,795,751 pesos 11 centavos ongoing no? Dugang ang mga proyekto. Iloilo R1 Bypass Road Uton 86.5 million. Rehabilitation, reconstruction, upgrading of damaged paved roads, tertiary roads, Uton, Buray, Santa Monica, San Antonio, San Miguel Road. Contractor, Asia Structural Developer Corporation 25.4 million. Construction of DPWH Iloilo First District Engineering Building, Barangay Patrición, Gimbal, Iloilo, 81.1 million. Concreting of Barangay Santa Rita to Barangay Santa Monica Road, Uton, Iloilo, 24.4 million. Contractor, Asia Structural Developer Corporation. Ikanom, lawig-lawig listahan na idiyo. Improvement San Joaquin Road, San Joaquin Iloilo, 49.4 million. Contractor, Asia Structural Developer Corporation. Grabe. Ang listahan kalawig, Sos Maria Kagusip. Anong ara sa Asia Developer Structural or Asia Structural Developer Corporation nga daw halos iya sa First District? Siya nagauyat sa mga rehabilitation, completion, multipurpose building, Tigbawan Central Elementary School, Tigbawan, rehabilitation, multipurpose building including facilities, Gimbal, rehabilitation, multipurpose building, Gimbal Central Elementary School, rehabilitation, multipurpose building, Gimbal National High School. Sa Gimbal Tuglis. Bunggit urot yaman niyo. Multipurpose building Igbaras. Iya pagid. Rehabilitation, multipurpose building Miagaw. Ana pagid. Laban-laban guro mong bukres. Ang tag-iya guro ni ngala niya Ana. Kay do Ana na lang tanan. Grabe, anong ara sa Asia Structural Developer Corporation? Kung saan pa playado? He is only one in District 1? Ano sistema man? Why hindi giniban ito nga nag-intra-bidding hao? Ano nisla? Grabe kalaba-laba ba? Kung scroll ko ni Goro, basi malabutan ko ni 130. 130, 230. Amo lang to, anaya. Gusto ka damo kinyo? Halos ya. Rehabilitation sa multipurpose building, Tubungan National High School. Gusto Tubungan, miyara ba to sa? Why ban sanda ka puli dyan ba?
no? Duya lang yung tanan kay Isha Structural Developer Corporation, no? District 1, no? Oh. Sa first district, hindi, District 1. Sa first district, duya lang yung tanan, no? Doon siya lang na yung kontraktor. Lapaw nakikita sa natin sa aton sininga pagpangalagad diri sa Bumbuana sa Udto. Iban sininga mga balita kag impormasyon bantayan sa iban sining Manusay Public Affairs Program sa Momoradyo Iloilo. Panayon lang sa pagupod sa pagbalayag sa Momoradyo Iloilo sa mga social media platforms katulad sang Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App kag siyempre 837 kHz sa inyo sininga mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Reginis Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ng mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka
halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinlo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon! Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday! It's the 26th of July 2024. Uy, happy fiesta! Mga taga-Molo. Tingala ko mga kaina. Uy, grabing traffic diya. Anyway, good afternoon gid sa inyo. Have a very safe and happy fiesta mga taga-Molo. And sa iban pa nga mga lugar, basi kadungan man sang Molo, nag-celebrate man sang ilang kafiestahan. Nami ang weather to today, ha? Mainit ang silak sang adlaw. Wow, doon na miss naman ang among sinino. As in kagay na nabatsagan taragid ang init. But anyway, umulan at uminit man, siguraduhon ta lang nga safe kita. Uy, damo, bala nagatalarang kaso. Because of the weather gid siguro, no? So, halong gid kita, hay. Naamlang mga maulan-ulanan kita. Tapos, pagka next day, maumpisa na kita sang ubo-ubo, masulusip na kita, and then that's it. Wala natin mabatsagan, ay, nahulog na sa trangkaso. So, let's all be safe. Anyway, sa saning hapon, ari kita diri para nga magdulong na naman liwat sa mga new set of stories yung igahatag natin sa inyo. Gani, ready lang kamo dira mga kabombo. Just do anything you would wanna do. Kung may mga ginapang obra, pwede gid mga ka-multitask, di bala? And by the way, sa mga stories ninyo dira, liog na lang email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat sa gihapon and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Aring ato ng bahanon para sa inyo tanan. From Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon. You are
Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. 23 minutes after 2 o'clock. Again, welcome mga kabombo diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ini. I hope ara nakamudira. Check attendance kita. Kompleto nakamuda. Ma-start na kita basa sa aton nga mga istorya. May ari diri nga gina-share sa aton today. Si Lola G of Iloilo Province. Nagasiling, Dear Tita Regine.
Blessed afternoon to all KLP lovers, sharers, listeners, and viewers. Thank God for we are still alive and kicking, tita. Correct. Hoping for the best experiences and guidance from above amidst the challenges in life. Hello everyone, especially sa imo, Tita Reg. And now, excited naman ako mag-chika gamay. Kaya halos na share ko naman ang life story ko diri sa KLP. Sa mga paborito ko galing ang mga letter senders, si Lolo Dencio, si Lolo Amparing, Lolo Jose, Lolo Abraham, Miss G, NB, si Numuning, Lolo Erning, si Student Mom, si Nanay Del, Mia, kag the rest of the contributors, good afternoon. God is good all the time. Hope to see you all in December, God willing. How I wish makita-kita ni kita sa Bombo Radio Studio, no? Sige, may problema sa pang-wish. Ma-meet up close and personal. By the way, nalipat ko, inigali ang inyo nga. Hindi ko gid ni bala pagluyag. Basta ako, nga mo gining ibutang mo, ha? Nobody is ugly bala. Anyway, ini si, LG, as in Lola G. Di ko may pa-contest kuno sang pinaka hindi gwapa, ako gid makakuha sang first prize. Di mangguro. Anyway, check attendance lang, tita. Gamay lang a reminder para sa mga health conscious mandira. Di lang magkalipat sa ginatawag nga 7 doctors. Amo ini ang masami ginasulit-sulit sa mga mahilig sa natural nga paayo sa aton ikaayong lawas, tita. Doon na-remind na kita sini, tita, no? Sige lang, naga-senior naman, dapat liwat-liwat, So, in no particular order, ari sila, tita. Una, ang paghaklo naton. Sang preska nga hangin kun aga. Manami, kung sa puno sang kahoy, ma-inhale, exhale kita, Mag-inhale, dapat gahabok aton tiyan. Dayon pakupuso na siya, mag-exhale, tita. Next, ang silak sang adlaw. Sunlight, tita, Okay na ako, no? From 6:30 a.m. to 2 p.m. Pero mga 10 to 15 minutes lang. Hindi lang pagpalawigon. Sunod, ang exercise. Bisan lakat-lakat lang na, okay na. Importante, makapabalhas man kita. Di ba, tita? Ang isa pa, ang tubig. Manami na ako, tita, mag-inom pagbugtaw sa aga, bag umaligo. Pagkatapos lakat-lakat, pwede man 30 minutes before meal. Ina, kung kaya sa schedule, Kag bago matulog, tita. Kung hindi man gid, tita, nga nauhaw kita, 1/2 glass lang. Pero kung nauhaw gid kita, 1 glass of water, okay siya. Kay maabsorb man na sang aton nga lawas, tita. Ang pinakamanami, amo ang diet. Siyempre, balanced diet. Ginasiling gani nila nga dapat ang aton pagkaon nasa variety, balance, and in moderation. Pero daw kabudlay gid sundon, tita, no? Ay si tulog pagid gali. Tita, dapat gali at least 6 to 8 hours gid na ang gabi nga tulog. Ibagid kuno ang adlaw kay may risk nga makapahina sa aton resistance sa sakit. Muna guro, mga nasa call center, may night differentials, kay health hazard na ang di pagtulog sa gabi mong. So imagine, tita, no? Ang last gali, tita, is energy o kung ang pag-consider isang positive mindset, positive outlook sa kabuhi. Kaya hindi man lang pagkaon or ginainom makaapekto sa lawas ang tao o damo man nga factors. Dala na da ang stress, mga palasaanon nga problema sa kabuhi, tita. Daw lahog lang kung kaisa, no? Pero may ipulot man sa aton health ang mga amusin nga bagay. Lifestyle, daily activities, food intake, pati ang pakikipagkapwa, tita. Tuod man, no? Ang mga malipayon, kag may malawig sang kabuhi ng mga tao, magluwas sa genes kung may maayo nga relasyon sa Diyos, sa pamilya, kag sa isig katao, tita, di bala? Ang Pinoy family-oriented, kag happy, bisan damo challenges sa ila kabuhi. So kabay pamangin conscious man ang mga ulihing nga henerasyon, tita. So tama na ni, next time naman, manumdum pa ako sang i-share na akong later.
God bless us all. Thank you. Hope all of us will always have happy, abundant, long, and stress-free life, serving God and His people. More power sa KLP. Keep safe and hope to share more, Tita Regine. God bless. Lola G of Iloilo Province. Well, Lola G, thank you so much, Kid ha, sa mga ginapang share mo diri sa aton, how to have a healthy balance nga pagpangabuhi nga hindi mo na kinahanglan no sa mga bulong-bulong or hindi mo na kinahanglan sa mga doctors. These are the natural doctors nga aton lang need kag free pa ni, way bayad, di ba? Sunlight, exercise, diet, water, air. O diba, kag ang aton nga healthy nga mindset. Uy, include tada ang laughter. Diba, laughter is the best medicine. Hamal nila. Kag nami, gid man yan, no? Like sa mga pictures na bala, nami lang tawon, ay, kanami isang smile yan, no? Pero mas marami, pag lang tawon, kung may mga as in true, gid bala kag authentic, nga mga harak-hak da, nga mga makita mo, kag mga mabatian mo, kanami gid siya. Hindi bala? Well, anyway, sige more pagid ha, nga mga pwede ma-share diri sa kahapon lamang program. Lola G, thank you so much, Gid. Salamat sa imong pag-share naman, diwat, diri sa kahapon lamang program. 30 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with another story para sa inyo. This is Tita Regine and this is KLP. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods.
sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa Kita diri sa KLP mamati na magita sa istorya ni Student Mom. Si Student Mom is really full of mga inspirations, something spiritual, kanami lang, no? So mga ginapang share niya diri sa aton. Dear Tita Regine, good afternoon sa inyo tanan dira sa Bombo Radio amuman sa nagapamati sa KLP subong nga hapon. Kaagahon pa lang diri subong pero napisanan ako magsulat gani ari naman ako si Student Mom ang imong very faithful nga tagpalamati kag letter sender sa sininga programa ang KLP. Malamig kag medyo gaulan-ulan subong diri sa Lambunaw. Magalom ang kalangitan kag bisan 6:30 AM na way pagabutlak si Haring Adlaw. Piho ko nga mangin maulan ang adlaw nga ini. Lunes, July 1, 2024. So July 1 ginsulat ang ini nga story. So nagahigda-higda pa ako sa katre kanina kag nadumduman ko ang sadto nag-estar pa kami sa sulod sa school campus dito sa Kalinog. May klase ako sadto pero pagkatapos ang ako nga last period sa aga, nag-uli ako sa balay para nga mag-prepare sa amon nga lunch. Nag-iisahanon lang ako sadto kay ara pa sa office ang akon nga husband.
Kag sa school naman ang kabataan. Nagring ang among nga telephone. Gani dali-dali ko ang ginpudyot ini kag sabton ang nagapanawag. Dayon nabatian kong tingog sa isa ka babae nga nagapangakig. To hindi ko man kilala ang iyang limog, pero sang akig siya nga nagsiling nga wala pa namo nabaydan ang among nga telephone bill, namanan ko nga taga-telephone company siya. Ginambalan ko pa siya nga, siling ko, anay ma'am, di bala malaway ang magpangakig sa telepono? Bisa nagapanukot ka sang amon bill, dapat mangin respectful ka man sa inyo customers. Pila bala ang amon nga bill? Pamangkot ko sa iya. Sige, makadto ako dira sa inyo office para magbayad. Bisan ang school tani, ang sukto ninyo, sila ang nagabayad na sang amon nga bill. So ginbaba ko ang telephone, kaging kaduan ko ang ila office sa Banwa. Pagabot ko sa ila opisina, ginpamangkot ko ang isa ka tawo kung sinong nanawag sa amon balay nga akig nga nagapanukot sang amon nga bill. Siling sang tawo, siling ba sinasalaan nga timbang ang nagasabat sa telephone? Siling ko, bisan timbang, hindi siya dapat magbinastos sa telepono. Correct. Kay uhon niya ang pagpanukot. Kapin pa, dapat nga sa school niya ipadala ang bill. Way kami kabalo sang husband ko nga may bill pagali kami nga wala mabaydan sang school. Pero subong, baydan ko ini. Sang ulihin naman ko, 350 pesos mananggali ang telephone bill namon. Siling ko sa tao, kagamay nga bill, nagbinastos pa siya magpanukot. Wala magpakita ang babae. Hasta matapos ko ang transaction. So pag-abot sang husband ko sa balay, ginsaysay ko ang mga natabo. Kagin pangayo niya sa akon ang resibo sang bill nga ginbaydan ko para kuno nga ma-reimburse ang school. Halin sadto, wala na may bill sa amon ang telephone company. Tita Regine, ginasaysay ko ining experience pangod kung kaisa, malipat kita sa pagiging respectful sa iban. Amuman ang atong ginahimo. Kung kaisa wala kita kamutik sa atong ginahimo o ginasiling sa iban nga tawo, ulihin akong kaisa maman-an naton nga nagabinastos na gali kita. Kinahanglan gid ang paghalong sa aton mga ginasiling sa iban. Kapin pa kung may connection sa aton obra para hindi madula ang trust, ang respect sang iban sa aton, kag sa opisina nga aton nga ginaobrahan. Tita Regine, nag-sleep over diri sa Lambunaw si Rose Friday para mag-celebrate sa iyang 59th birthday pagka Saturday, June 29, 2024. Nag-order lang sila ni girls ang food kag nagsalo-salo sa lunch. While we were having lunch together, ginplano nila ang pagkadto sa Ilocos sa ilang mga cousins nga bata sa nagtaliwan kong magulang, si Kuya Alfonso. Gin-invite sila sa mga hinablos ko didto, gani siguro, 4 sila nga malakat at the end of this week. Ginhagad man nila akong mag-upod, pero siling ko, medyo malawig ang ila vacation, mga 1 week, kag basi hindi ko masarangan ang long travel. Pabili na lang ako diri sa Lambunaw. Tita Regine, before I close this letter, allow me to mention Proverbs 14, verse 1. A soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. A small comment can start a large fight. We can give honor to our Savior by choosing not to retaliate. Let us all be instrument of peace. When there is hatred, let me sow love. Please read this verse by Anon. A careless word may kindle strife. A timely wind may lessen stress. A loving word may heal and bless. So until next meal, bye-bye and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw.
Student mom, I agree with you, no? At all times, when we deal with other people, ka-level taman, hindi ta ka-level above us or below us, pero dapat wala sang below us, no? Kaya tanan kita equal. So, dapat with utmost respect and courtesy. And especially, no, you are representing a certain company. Siyempre, ma-reflect gina, no? Ay, anong klase nga may empleyado, may ara ang amo nga kompanya. And supposedly, they're into communication, no? So, dapat, kabalo na sila sa mga SOPs, kabalo sila sa mga standards. But, wait, kabalo, no? Basi ko, ano to yung nagsunod sa iyang isip, natabuan nga amo to iyang ginapanghambal, nalipatan niya guro, no? Ang mga ginapang orient tira sa ila, but anyway, it's good. Nga, ikaw you kept your ground, and at the same time, no, you remained nga low lang yang imo nga tingog, although ginabalan mo man siya, no? Gituloan mo man siya nga hindi kaya dapat, no, nga mag-amo sina. Tapos ang isahambal man to, sa nagkato ka na sa office, nangabal siya, basit nasalaan ka nga timbang. Ay, timbang, gali, amuhon mo na lang na, hindi man niya manami. So, dapat, no, be professional. Kag sa ilang nga trabaho, di ba, you're dealing with your customers. So, dapat, may respeto, may courtesy agad. Kag kita man, no, not just sa mga, not just because nga nag-represent ikaw certain companies, but as an individual. Bilang ikaw nga isa ka tao, no? In as much as possible, dapat panumdumun tagi din na. We have to respect and we have to be courteous. When we are in front of other people, and especially kung nag-communicate kita sa ila, ano gidaya ang malain, no? If you talk to them in low voice, bisan pa nga may nakita ikaw nga do hindi amo para sa ila nga ginapang himo nila, basta ara lang gid dyan, no? Ang courtesy. Like, kung siya hindi siya respectful, hindi siya courteous, basta ikaw kay respectful ka, courteous ka, you just remain. Ang imo nga, amo sila nga klase sang dealing sa ila. And yes, you're again correct, no? Ining dila at ni balabaw, amo ning hambal nila. Kagamay gid lang, no? Pareho ang ego, grabe. Terrible ang tabas ang ato nga dila. So, let us be careful of what comes out from our mouth. Kung anong aton nga ginapanghambal. Okay gina yan, no? Nga manghambal ka dira sa mga manami. All about love, being good, being gentle, nami gina yan. Pero kung harshness na gani, ate, amo gid na, no? Ang pinakalala sa tanan. So, ano lang kita, let us be cautious and conscious at the same time. Student mom, thank you, Gid. Sige pa iway mo gali anay, ha? Ang lagaw dito sa upod Ilocos, ba? Tenhan mo na, no? Budlay na matuod, kay ti, may nag-edad-edad na kita. Hindi amo sina kita ka baskog, no? Kumparar sang una. And I am sure you're just being careful. Kay, kung ginpilit mo, balaan mo man, no? Ang imo nga body. So, kabalo ka, no? Nga basi, hindi man maningin manami para sa imo, health-wise. So, it's good. Anyway, bisan ara ka lang sa inyo nga balay dira, no? Enjoy ka man with your time and with the things that you do. Gardening mo da, mga tanong mo da, mga luto-luto mo da. Kag ang imo, gid, nga prayer life. So, salamat, gid. 2:47 ang ato nga oras, student mom of Lambunaw. Mga kabombo, magapunong balik kita. Pagkatapos lang sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. 10 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon. Ang story naman ni Rico sa 2nd District. Ang aton nga pag-abasahan para sa inyo. Dear Tita Regine. Hello, Tita Mayong hapon naman sa imo. Kung sa kapwa ko, letter senders and listeners diri sa KLP. Kay nagtukar naman ang pagkapalasugid ko, Tita. That's why ari naman ako. Isugid ko naman sa inyo subong ang mga experiences ko sang ato pa ako sa Bulacan. Tita, sang ato na ako sa Manila. Una, ginpahingga ako ni nanay sa balay ni sister ko sa Valenzuela. Kay dito siya nakapamana sa amo to nga time. Sang nag-aga na, nagpabulakan kami ni nanay sa iya cousin nga si Choi Junjun, nga may junk shop nga medyo malapad, ang ngalan sa iya asawa, amo si Lani. Kagatuman si Choi Nonoy, kagduha kakapid nga ila hinablos, si Richard kag si Raymond. Baw, daw mga artista ba? Puro ni sila taga Hamindan Capiz, kag ang ginasaligan gid nila nga si Gogo from Samar, kag isa pagid nga trabahador nga si Jeez from Aklan. Bale, iba-iba ang dialect namon, Tita. Karay ahanon taken, gargumo. Pagsampot namon ni nanay sa junk shop, Tita, ginabi-abi gid nila kami. Nag-order sila sang lechon manok, palabok, and soft drinks. Tapos nagambal si Choy Nonoy kay nanay. Kas, amo na ang bata mo? Tama kaniwang ba? Abaw, damo pa ng mantika, ang ipakaon namon sa iya. Kag nagutoy-utoy sila tanan sang kadlaw, Tita. Nagkadlaw-kadlaw man ako, pero matuod, huwag ko maintindihan ang iyang ginhambal. Kay hinamindanon ini nga dialect or from Hamindan. So ulihi ko na nabalaan, saging translate na sa ako ni nanay. Pagkasunod nga adlaw, Tita, nagbalik na si nanay sa iya work. Una kong assignment sa junk shop, Tita, isang pagpamanit sa mga pet bottles gamit ang cutter. Ginatagan ako ni Choi Jun sa isa kadako-dako nga sako. Kagin paplastar sa initan. Ginbutangan man niya ako sang silong or shade made of carton. Sa nawili na ako pamanit, Tita, nakita ko ang shade sang karton nga nagaamat-amat palayo sa akon. Kay gatalikod ako sa sini. Ay, si Choi Jun gali, ginkuha niya. Sa magatubang ako, Tita, dahayon nila kirinadlaw, nanday Choi Nonoy, mga tama, gikakalog. Kay baguhanon pa lang ako, Tita, masami nila ako, ginatripingan. May best man, nga samtang nagalantaw kami sang TV, kag nagainom-inom sila, ginsugo ako ni Choi Jun,
Patsa na ng TV, Rico, mainit na ina siguro. Siling ko, ti, nagalantaw pa man si Choy Nonoy. Siling niya, basta patsa. So naghahana pa lang ako magtindog. Nagsiling si Choy Nonoy sa akon. Sige, patsa lang bala, kay makatilaw kagid sa akon. Nagatubang ako kay Choy Jun. Siling niya, patsa na na, ano pang ginahulat mo? Si Choy Nonoy nagkuha sa martilyo. So napatay ko na, ginpulpog niya sa mabaskog ang poste nga tubo nga malapit sa akon. Nagkirinadlaw sila tanan, maliban lang kay Choy Nonoy. Ako nga daw na-terrorize, nagdali-dali dulhog kag nagpanago sa kwarto. Nagpanugid ako sa kay nanay isang natabo. Pagbalik ko sa ila sa takas, ginkadlawan nila ako tanan. Nagalahog lang gali sila kuno. Tapos nanugid ko dayon niya kay nanay, siling sa ako ni Choy Junjun. May ara man best tita nga snack time, mga 10 a.m. Mansig kuha lang kami na asang snacks. Sa time nga to tita, gindahuan ako ni Raymond sang daw fish lumpia. Sang ginkaon ko na, daw maluha man ako tita, kay tama, ini kakahang. Sa isip ko lang, amugid man ni siguro sa borya ay, tama kakahang. Kanon ko na lang So ginagwanta ko lang tita, kag kuno abi, do sa way lang ako sa may nabatyagan, samtang nga nagatulok sila sa akon. Kag malapit ko na maubos. Nagpamangkot si Raymond. Hindi makahangre? Tapos hambal ko, makahang gani, pero okay lang Tapos nung kinadlaw sila tanan tita, ginpalamanan gali nila sa madam nga katumbal before idaho sa akon, ba mga tarasogid. So may araman best tita, nga maaga pa ako nagligo sa idalom sang akasya. Naka-brief lang ako kaya mo inaan na sahuan ko sang ari pa ako sa Iloilo. Timing man nga may naglagaw nga Tres Marias, mga girls sa junk shop. Nakita nila ako naka-brief, mga 8 meters away sa akon, tapos naghinutikanay sila nga tatlo tita, kang magkadlaw-kadlaw. Sa banta mo tita, ano ayhan atong ginhutik nila? Ilamaan. So may ara man time, Tita Regine, kung sa diin, may lalaki bala, no? Sungi nga nag-abot, nagatagalog siya sa una, kay tuyo tani mangumpra sa mga scrap sa amon. So iningkapid nga si Richard kag Raymond, ginalibak nila ni, sila nila ay ari naman ang ining, ano niho? Ano naman ayhan ang kailangan sa sining tao nga ni? Tinagambal tong tao. Ako naman ni ginalibak ninyo? Wala malalibakanay. Kung nakibot ang kapid sila nila, ay, kaitindi ka gali. Sila isang tao, oo, kaitindi ako sang libak nyo. Tagahamindan man ako. So nagapamakal man si Choy Jun sa mga drums nga made of steel tita bilang scrap. Di ginagamitan na nila sang tangke nga nagabuga bala sang kalayo para nga ma-chop into pieces. So one time kato, nang chop si Richard sang drum, sa sige chop niya, gulpi lang naglupok ang sunod sang drum. Kagtanan kami nanago nga na-shock sa lupok. Sang daw wala naman, kaya suman lang ang nagwa sa drum, isa-isa kami nga nagbulutwa sa ginpanaguan namon. Tapos nakita namon si Choy Nonoy nga nagakaya-kaya, kag wala na nagahulag-hulag, nga nagasuksok sang sunglasses. So sugo ako ni Choy Jun nga butungon ang iyang akwan para magbugtaw. Tisang hana ako na kapta, nagkadlaw siya kang magbangon. Ay nako nga malits ni. Ang abi namon nalipong na siya sa lupok. Nakuha pa niya maglahog. Also man sa tunga time, tita, ang taya-taya bala sa ending, sa score bala na sa basketball, dumala STL, kag nagdaog si Raymond sang tumataginting na 10,000 pesos. Kag after niya mabato ng kwarta, doon nadulaan na siya yagana magkaon, sang pamahaw, igma kagyapon, amuman sa mga ulubrahon. Ay nagatulog-tulog na lang siya permi. Ano tita how? Amo nagidman kung makahikap ka sang 10K? Nagabago na dayo ng imo mindset? Haha, joke lang tita. Sang time man nga to, may nag-apply sa amon bago nga worker, taga-Hamindan man. Siya si Mulong, kaedad ko lang, kag time ini siya, tama ini siya kakalog. One time kato tita, nagsaka siya sa sinas, kay mamuksi tani isang bunga sang kamonsil.
Nagabot siguro iya ilihion, nangihi siya, bisan ara si Chay nga nagalantaw. Made ni siya namon. So nagsiling siya, ay abaw! Kadako ganin sa tinago mo. Kag nagirikik sila sang kapid. Di ba mo tita, tama, ini kabibo si Mulong. Ginasunlog niya lang permi si Choy Nonoy nga tanda. Ay timalam na gidman si Tiyoy. So may araman best tita, ginlibak ako ni Chay. Kay istorya niya si Richard sa linya. Panilagan ko bala kay Rico, do kahinhin, siguro agi na siya. Do kahinhin abi kung kaisa pa ulago, hindi bala Richard? Si Richard nagtango-tango lang. Dawla bala si Chay kamulalong, nga ara lang ako nga malapit sa iya nagapamati. Tinagambal ako. Siling ko, ay, siguro no, panilagan ko man. So, nagtulok dayon si Chay sa akon kag magsiling. Ay, ara kadira galirit gapong ko. Siling ko, bag-o lang man ako, Chay. Bag-o lang man ako, Chay. Tapos nagkadlaw kami duwa sang hilaw. Please lang, kung manglibak ka mo, look to the left and look to the right. Back and front, para safe. Pero, bad na, ha? Huwag tularan. Ha, ha, ha. So nagabot ang time tita, nga nagbakasyon sila nga magpamilya. Ako ang ginbilin bilang cashier kag tagatago sang kwarta nga hundreds of thousands. So bago sila maghalin, ginsilingan ako ni Tita Lani nga isugid gid sa iya kung may concern ako. So after 1 week kato tita, gusto tani magbale or magutang sang 2,000 pesos si Choy Nonoy. Sini ko sa iya, ilisensya ko anay Choy kay Tita Lani kung sugot siya. Tapos siling niya, di na maglising siya, balaan na niya ato. Istoryahon ko lang siya pagbalik niya. So nagpasugot ako tita, ginatagan ko siya 2K. Pagbalik nila tita, gitawag ako ni Tita Lani, kag doon na piss off gidya ang iyang looks towards sa akon. Tinagpamangkot siya. Rico, ano ni? May lista ka diri nga bali ni Choy Munonoy nga 2K? Di ba lang nagsiling ako sa imo nga isugid mo sa akon kung may concern ka? Siling ko, Tita Lan, nagsiling abi sa akon si Choy Nonoy nga hindi na maglisensya sa imo kay istoryahon niya lang kuno ikaw pagbalik niyo. Nagsaylo ang iya panulukan kay Choy Nonoy tita, kag magsiling. Damo pa na balang utang niya dire. Si Choy Nonoy tita, kakadlaw-kadlaw lang, doon na ipit ako ya sa ilang nga duha. Close gid abi kami ni Choy Nonoy tita. Amo na siguro no sa siling nila nga familiarity breeds contempt. Kag 16 pa lang ako sa tunga time, tama pa ka-immature. May hitabo man tita nga medyo madugo. Manog lunchtime na ato, sa naga-unload ang mga imaw ko sang scrap halin sa truck. Ang dingding sang sining truck is made of steel matting. Si Jess ara sa ibabaw sang truck nga nagpungko sa steel nga tubo. Kag ang mga alima nagakapyot sa steel matting. Sa natapos na ang pang-unload sa mga kargamentos, naglukso siya pa idalom. Pagtupa niya, nakita agad namon ang pagsumpit sang dugo sa iya nga middle finger na utod gid ini tita kay naghawid ang iya singsing sa steel matting. Kag nadagdag ang iya nga tudlo sa duta. Nagpalamuti kami tanan sa makita ini nga do hindi na kami magkaon sang paniudto. So, nagdali-dali sila kadto sa hospital para magpabulong. Paghalin nila nagsiling si Gogo, ang ngalan niya hindi na Jis, 9 na or siyam, hindi 9 na lang ang nabili niya nga tudlo. Katunto. So hasta na lang anay diri ako, Tita Red, sa sunod naman ng iban kayo kalawig na gid. Thank you for reading my letter and God bless everyone. Lolo Dencio, I hope ka mag-ayo ka na and I'm also praying for your healing. Nagmamahal, Rico sa 2nd District. Ay, ang buhat sa imo, Rico, ka mga sadya sa mga experiences mo, no? At isalamat gid, ha? Nga padayon mo ini nga gina-share diri sa amon sa KLP, makakadlaw, makasmile man kami. Kani ka po din mga kabombong, inyo naman nga mga istorya, ang excited ako nga mabasa diri sa kahapon lamang program. So, palihog na lang email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon news, send that when you write it, send that sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ito yung Ermitanya
and followed by Provincial Jail, and of course, ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you next time. Good afternoon and God bless.